Hello, အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်။လောမင်းများအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ။မင်္ဂလာရှိတော်ညကြံချိန်ကလေးဖြစ်ပါလိမ့်ရှင်။လောမင်းများအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်။ LINE နဲ့ကြာနေလို့ပါတော့မမတို့ရေအားလုံးပဲတော့ LINE ရှင်နဲ့ခွင့်ကြတာပြီးကြပါအောင်ရှင်။အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါနော်။မင်္ဂလာပါလို့မမတို့ရေကုန်တဲ့တိုင်းရေလေးစားပါပြီရှင်။အားလုံးပဲ LINE ရှင်နဲ့ခွင့်ပြန်တက်လာပြီးကြပါနော်။ LINE လေးစားပါပြီရှင်။ LINE လေးစားပါပြီ။ကုန်တဲ့တိုင်းရေလေးစားပါပြီရှင်။အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါနော်။အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်။တော့ပိညာမင်္ဂလာပါရှင်။မင်္ဂလာပါနော်။ကုန်တဲ့တိုင်းယူလေးစားပါပြီလို့မမတို့ရေအားလုံးပဲ LINE ရှင်နဲ့ကွင်းတက်လာပြင်ကြပါရှင်။အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်။ Hello ค่ะအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်။မမတို့ရေမင်္ဂလာပါနော်။မင်္ဂလာပါလို့ LINE လေးစားပါပြီရှင်။ကုန်တဲ့တိုင်းယူလေးပြန်စားပါပြီရှင်။မမတို့ရေအားလုံးပဲတော့ LINE ရှင်တက်လာပြင်ကြပါဦးနော်။မမတို့ရေမမတင်ကြီးရဟိုင်းမှာမမအေးမမရေမင်္ဂလာပါမမရေရှင်းထားပြီးတော့လည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်တော့မမရေရှင်းလေးလေးပေါ်ပါလိုင်းကြောက်သွားလို့မမရေလိုင်းကအဆပဲရှိလိုင်းကကြောက်သွားတာမမဟုတ်မမမင်္ဂလာပါတော့မမမင်္ဂလာပါမမတင်ကြီးရေမင်္ဂလာပါမင်္ဂလာပါရှင်းထားပြီးတော့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်မမရေမှာပထမလေးလွတ်တော်ပုံလေးဟုတ်လားမင်းလွတ်တော်ပုံပထမလော့ကက်လေးဒါလေးကတော့ငွေတဲ့ဟမ်းမိတ်လေးနဲ့ပရိနေလေးပါရှင်ဒါလေးကတော့ငွေတဲ့ပရိနေဟမ်းမိတ်လေးနဲ့ပါဒါလေးကတော့ငွေတဲ့ဗမုတရားရခိုင်နှုတ်မြေပရိနေလေးပါတော့မမတို့ရေငွေတဲ့ပရိနေဟမ်းမိတ်လေးငွေတဲ့ပရိနေဟမ်းမိတ်လေးဟုတ်တယ်အကြောင်းမလို့ပြန်ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်ဒါလေးတော့ဒါလေးတော့အင်္ဂါလေးပြောနေမဟုတ်လို့ပြောနေလို့ကျွတ်ဟောမလုံးနဲ့မင်းအောင်ပါမင်းရဲ့ကျက်ပြန်။ဟုတ်ကဲ့။ဒီတစ်ပတ်ကိုမမင်းညာလေးက။ဟုတ်ကဲ့။ဟုတ်ကဲ့။ဟုတ်ကဲ့။ဒီမှာလွှဲတော့မှာလွှဲတော့မှာ။မင်းတို့ထင်းနေရလွယ်လွယ်ကျန်တဲ့လို့မပြောရဘူး။လာလိုက်တာလေးနော်ဒါလေးကမုံကုတ်ပြည်ညာလေးပါနီထရယ်ရူဘီမုံကုတ်လေးပါရှင်။မောင်ကုတ်တပါတဲ့ဆက်ပြတဲ့များလေးကိုမှတူကားတော့လေငွေတဲ့ပိနဲ့ဟမ်းမိတ်လေးနဲ့ပါနော်ငွေတဲ့ပါမှုတရားရခိုင်တော့ပြပိနဲ့လေးပါရှင်ရှင်မိုင်မင်းနေပါဘူးအဲ့ပါရှင်တို့ရင်လေးကျန်တော့အရင်ပိတ်ပါအောင်တို့ပေါ်ရရှင်မင်းလည်းတော့ဆက်ထုတ်တယ်နော်တဲ့ညောင်းလေးဆက်ပြောရမှာနောက်လေးနားလားမသိဒီရဲ့ပလဲနဲ့ဆွဲခွဲရောင်းပေးမယ်ဆိုလို့ရော့ကျမလိုက်ကလည်းပလဲလိုက်ဖြစ်နေလားမသိဘူးပလဲနဲ့ပြပြီးလားမနဲ့ဆွဲလေးကော်ကော်လလန်ကြီးပြ3000နဲ့ရောင်းပေးမယ်တော့မမတို့ပလဲလေးဒါလေးကအေးဟုတ်တယ်လို့ဒီရဲ့ပလဲလေးမမတို့ရေချိုပလဲလေးပါမွေးပလဲလေးပါရှင်ပလဲအစစ်လေးပါရှင်ဥစ္စာမြင်ရပလဲဆောင်းနဲ့ရေချိုပလဲမွေးပလဲလေးပါပလဲအစစ်လေးဒါလေး3000နဲ့ရောင်းပေးမယ်တော့မမတို့3000ပါပဲရှင်ယူ3000ကျက်နဲ့ယူပါနော်ဒါလေးကတော့ရိုးရမရီနဲ့နီးနေပါနဘယ်ဆုံးဖောက်ဆွနေလာပါမယ်တော့ပလဲနဲ့ဆွဲကော်ကော်ကြီးပါရှင်ပေါ်တက်ပြည့်ဒီ3000တော့မနဲ့တုန်းကမမစကိုင်းလို့လားမသိဘူးပလဲနဲ့ကလေးပဲခွဲရအောင်လို့ပြောနေရလေးနော်နှစ်ဆွဲလေးပဲခွဲရအောင်လို့ပြောနေရလေးကဲမတိတော့ဘူးရောင်းမယ်နော်ဒါလေးရော့ဒါလေးရောင်းပေးလိုက်မယ်ဒါလေး3000နဲ့ရောင်းပေးမယ်နော်နှစ်ဆွဲလေးဘရက်ကတော့ခွဲရအောင်ပေးလိုက်ပြီဟမ်ကဲအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါလိုင်းကအဆပဲရှိကြရောရော့ဒီရက်ညစိန်လေးကဘယ်လောက်လဲဒါလေးကညစိန်လေးဒါလေးကတော့မိုးဝမ်းများတာအောက်ဆိုင်ကလေးကိုသူကရိုးရရပြင်နေလေးနဲ့မောင်မောင်တာအောက်ဆိုင်ကလေးကိုမှရိုးရရပရိနေလေးနဲ့ထပ်ပါမယ်။ဖောက်ဆုလေးနဲ့နံပါတ်ဆုံးကဖောက်ဆုနဲ့လာပါမယ်ရှင်။နံပါတ်ဆုံးဖောက်ဆုတစ်ဘက်ကပဲရောက်လာပြီလေရော့။ညာစိန်လေးလိုက်တော့ဘယ်လောက်လဲဒါလေးက။ညာစိန်လေးဘယ်လောက်လဲခိုင်းရေးဒါလေးကဒါလေးကလေးဝင်းတက္ကရက်နော်ဒါလေးကတက္ကရက်နှစ်ကရက်သုံးကရက်ပါမှာပေါ့ကျောက်ကကျောက်လေးက3ကရက်သုံးထားပြီးပါတယ်တူက95ပါ sorry ရိုးရရပရိနေလေးနဲ့ပါဘယ်လောက်လဲဒါလေးက5000ဘယ်လောက်လဲ5000 5000ဒါလေး3000ရမလားမှ3000ညာစိန်လေးရော့3000ရလိုက်တော့ညာစိန်ကလည်းမှာနော်အင်းတကယ်တကယ်လားငါက3ခရက်ပါမယ်ရောင်းလိုက်တော့ရေ3ခရက်ပါပါမယ်ဒီကတော့95 friendly နဲ့ပါတိုက်တယ်ဆိုရင်3000ကျပ်ပါရှင်ယူ3000ပါနော်အများစင်းလေးချိန်ကလေးလှလိုက်တဲ့ကြောက်ရကြောက်သားလေးပွင့်အားလာကောင်းကောင်းလေးနဲ့ကြောက်ကလည်းမွေးရဆက်ကမအထရေလည်းမွေးရဆက်နော်အထရေလည်းမွေးရဆက်ကြောက်ကလည်းမွေးရဆက်ဒါကမွေးရဆက်ကိုမွေးရဆက်နဲ့ဆင်ထားပြရနော်ကတင်ကြကြလေးနဲ့ပါရှင်အများစင်းလေးပါရှင်
Mau kau mian tak angsa ni ba? Dari aku mau kau mian tak angsa ni ba? Dari aku cai dia sen, mari tungtung lor. Dari aku cai dia sen, tungtung ni juga sen, mian sen ni ba sen. Mau kau mian tak angsa kiri ka? Tungtung jenis ni juga orang lor, mama tu ye. Dari aku lor tungtung ni yang bini lor. Oh, dah ni yo, dari aku ni ba, lumi juga ni lu. Tiada ni apa lagi yang angsa ni eh, yang angsa ni lor kat kiri ba. Mau, cakap ni mui je, cakap ni mui je ni lor, kat ini cakap ni. Perlu lihat apa ni mama, lor kat ni, perlu ni kat ni ni, ngatau. Mai, dari ngan tau, dari tung tung ya mula. Mama juga ada ni ni, dari tung tung ya ni, dari tung tung ya. Dari kalau mama di jadi suri, dari tung tung jadi ibas ini, terapi lop jangan awal ni, kau mali juga. Suri apa ini, ni kau mali, terkaya kau mula dari mewu ya bah mesin. Terkaya kau mali dari mewu ya mesin ni bah, jangan awal ni bah, no suri di lop kali, dari jadi suri tung tung bah, jangan awal suri di lop kali, kau tung tung cepat mesin, tung tung ni juga, no mama tu ye juga ibas ini. Tali dia tung tung ni juga no, juga tung tung cepat berno. Tali kalau suri apa ini, ini apa tung tung ni juga sih, malu ye no ke. Su tung ni terus tung, okay kah cuma ye. Cepat cuma cuma sih, mama okay ba, ke jenar dua ibu sih mama ye, jenar sih jenar apa sih no, jenar sih mungkin apa sih yo. Dia ni lali dia belau tali dia. Tali dia belau le, mukung ni lali tali ya. Lepas itu le tali ya cai cai tali ya. Kena tung ni jodoh ni lali jodoh tung yo. Mungkin ni lari nak tahu ni juga YouTube ah, show ni apa ini ni, ni pasal semua pas jualing ni lah, bermain nak tahu cepat sih. Tali kan nak tahu, ya pernah nyali ni nak tahu lah ya, pernah nyapi sih ni nak tahu, pernah nyali ni nak tahu, ni lari ni nak tahu mana? Tahu aku tu nak cakap nyapi sih ni, tahu ni ni aku balik ke malu, aku cina aku ya, lari ni aku lari ni mesti sih ni bang, aku tahu ni ni aku senang lah sama dia. Nak tahu sih bang, mesti tu YouTube ah, no lari dia. Tali dia kan nak tahu sih bang, mesti nak tahu sih ni yang bila main juga nak tahu cepat ya. Tali dia macam ni, pernah bila main ya. Dia nyazai na suli, na kui na suli. Nyazai na kui na suli apa ramal ni? Lihat yuri ada lini. Nyazai na kui na suli, go tu lihat la yuri apa? Tu kaya la mama tu kaya. Nyazai na kui na suli tu kaya la tu kaya. Nanti nasi apa? Muka mian dah nyazai na kui na suli. Nanti aku ni beri ubahsi. Cakap ni lewa ni. Cila orang tu telio dekai. Orang tu lini tapi awak nanti nanti aku ni iban. Mama ruye. Muka mian dah nyazai kui na kui na suli. Kuma yuri apa ini? Lini bah YouTube. Eh, tali la. Tali la ni no. Tali la ni no. Kerana ini natau macam mana, maru ini natau macam mana ni kalau tu YouTube ah, tu YouTube ah, sih natau ni beri bahan ayo, he lah ni, thali yo, eh, jam kau sih, balik, eh, seling aku tu juga kau mai lai lah, seling aku tu juga ni, sekarang sangat doh, mama pernah ni lewen, Afrika ni ada 95 ni lah, jam ni, mama dah ni lewen ngan tanya ni doh, tuh kau datang aku yang ni, mama ye lewen ngan datang yang ni doh, mama ayo. Apa cerita lagi apa lagi? Mana ini senjata pemain mama? Ah, boleh jalan. Tali no, tali kalau tahu minggu ni tahu ni beri dia jadi mana? Kian suli, blue topel li, orang tahu beri ali blue, yang seling warga li, kat balik Afrika ruby li. Tapi minggu tu tahu ni yang nali no, mama tu ye, ke lingu orang tahu ni juga jadi apa? Lingu orang tahu ni juga, orang tahu cepat sih. Suri kalau li, suri apa ini li ni? Engkau di dalam ini uya bah mesin di mana sih lau? Lomuan lah tau li beno. Sini pengsan lese umi mili ni bah. Nanti ada kekung uya di dalam ini. Mesti suri dia engkau di luar uya mesin di bah. Tali dia li gue orang tau bah. Tali dia li gue orang tau bah sih. Lepas ini lah, mama. Dia Afrika lah, tanya kau insa caya mana ini mesin. Mama tali lah, mama. Tali aja lor. Lepas ini seni tak kau ini. Setong dekwin, seni dekwin, setong dekwin, mama seni, setongan dekwin, setika dekwin, mama ini seni kah dekwin, setongan dekwin macam ni, no, tali kah pihon dia Afrika dia jorok, tuat dekwin saya jeli ni, mama lika la liu no, mama, liang song liang ah, tahu mama ni ni ye, mama juga macam ni, dapat jual sili ni ba, yang gua jual sili ni ba, umi ni dia macam dia ba, tu kau gua dia suri dia macam fani bongsan liu macam liu macam ni, kakak ye ye liu ya ba meno. Mereka kerana lipat aje pada nama cucu mama, mama cucu mama ye, mungkin lah bapa bapa ni semua ye, jadi bapa mesin. Mereka kerana lipat orang yang bapa ni nama mama ye, bapa ni. Mereka kerana lipat orang yang siapa ni mama ye, jadi bapa mesin. Tadi cakap dia lah, macam cakap jangan cakap mama. Mereka kerana lipat mama pergi lalu jenala jauh mama. Dia lihat, dah lihat mama ye, mereka lihat aje. Tali kah cakap apa? Tali kah tanya orang tali apa? Tali kah beri ni hamil ni, mungkin beri ni hamil ni, kau mah tu kali mama cek lagi bahan orang beri ni apa ni ye, ni tawa me, cakap lagi kah dalam ni lewe,
Tolong tak kada no, tolong tak kada saya tu no, tak kada nak kada. Talian nak kada tu, nak kada kau lah tong tapi ni mama. Talian nanti ni ngah tahu juga, mui dia hamil ni baca. Nanti kau ni juga no mama ye, nanti kau ni juga cili. Pernah cili baca, nasi ngah baca mama ye. Nanti ada ribu kau lihat macam tu ada suai dia dah macam jila, mui dia dah jual no. Tapi kau suai dia tu yang mana nanti ni ngah tahu macam tu nasi ngah baca tu fay ba. Nanti ni ngah tahu juga no, nasi ngah juga tu fay baca. Mamaru ye dalia pernah nyak celi lino, mamaru. Nanti ada ruby moga uli balu, moga tu bawa tu nasi pernah nyak lino matu karon. Mui apa mungkin ayah kanom ye beri ni lino. Tali cakap sen nanti ingui balu, mama. Oh, malai di mian sen lalai dia, mama ye. Tali kan nanti ingui balu, sen junasa ngapa tu fayu balu, lalai dah. Yang aku pelajari nanti ingui ni suai, dah mui apa no celi moga caw balu sen. Moga tu bawa tu nanti yeran lino balu. Yang la tau ni, cakap ilah suhunya, cakap ibu ni, cakap dalia ni, di mana dia nak dalia mama ruhie, nanti ingat ibu bahasa dalia nasi ngan orang dalia. La tengah dia bima mama ni macam ni mama, kau mama luhan ni mama ni ye, la tengah dia bima no mama ye. Dalia la tengah dia bima bahasa mama, la tengah dia bima mana, di dalam bima mama, la tengah mama la tengah dia luar ni mama, tak yang ni la tengah dia bima mana, la tengah dia bima luar bahasa mama ye, la tengah sejauh, la tengah sejauh bahasa mama ye, la tengah sejauh bahasa. Tali kan latai sahaja bahasa, lalu latai sahaja bahasa, latai bimbing bahasa, latai ngan sahaja bahasa, lalu latai bimbing bahasa mana? Latai ngan sahaja bahasa mama ye, gue dia hamil ni ni, aku jeng gue sih cuci, aku jeng cuci ni sih mama, gue biasa lah mana tengok ni ni, oh cakap leh sih, mata kah leh gue ni lah jual cuci, latai mewu ya bahasa macam, perih ni limu bahasa, mama ini tadi ni ngah tangju, mama tanya ni cuma. Lepas latihan di sejauh dua lantai china dia macam, latihan macam apa? Pernyataan suara ni buat ni mana mama ye? Pernyataan kau dengan dunia ni, lepas tinggal ni mama ni, tapi waktu ni jadi tinggal ni lah, dalam mimin ni orang ni kan. Tapi awak pernyataan ini suara ni buat ni bami, mungkin pernyataan suara ni ubi orang ni bami. Tali nanti ingat juga mama ini tamat dah, tamat dah lama lah nanti ingat tambah. Dia ni asing ni apa lau deh matai, ni asing ni ibe, tu lekang yul ni apa ni ni ngah tang apa lau deh, cawu ilu long wa la sen ni apa, oh la lai jalan singkong ni apa, dah lekang ni, moga mian dah asai ni apa sih, dah dah ibo, dah lekang ngah tang apa lau mac, tu kan la tengah apa lau sih melayu, dia la lai dah cawu lekang, oh la tengah cie, oh la tengah nasi deh mbae, sen la lai oh meh home mac, dah lekang mac tung tung yang lai jual ni, ni asing ni nong mac nong. Tadi tungtang ni, tungtang ni, tungtang yo. Tadi kalau tungtang ni juga sih, mama ye yo niapa ni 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 baju tungtang je. Tadi kalau tungtang mana, tungtang mana ni ni baju. Mungkin mian tak awak cakap ni, kau mah tu kali, tu lega yo niapa ni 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 baju. Tungtang ni baju mana, kau mah tu ye. Sudah ni cakap mana, jangan ni ni kau mali. Sesi macam ni, lama masih cakap tadi pun sentan ni ni baju macam ni. Macam ni kau mah pun sentan ni baju tungtang macam ni. Mungkin yang tak outside kali bahasa, yuriah begini, lini no, tali garo. Hei, lada no, lagi jalan jalan, mama baru izin lau. Ya, mupun yang kong kong lini, dah tung tung lini, lada lama mimi. Tali tung tung orang kau juga macam no, tali kali. Tali tung tung orang kau juga macam apa ni, no, mama baru ye. Tali ya tung. Tung tung lini tadi, mama baru muncul upok. Tadi dia belajar ni kan? Tadi ni asalnya suri wanpai lah yo. Tatau ni lo yang lain jauh tadi kan lo yo tatau ni ngah lah. Wanpai dia tu mama iyo. Asalnya suri tatau ni ni juga sih yusang ngah bah wanpai juga. Tu ni kan lo 925 ni ni bah. Jadi ni kan lo kunci ni kan jalur lo ya bah. Tatau ni bah sih. Mungkin yang dah asal wanpai juga sih ngah juga sih. Malu ye jadi tatau ni no. Tatau ni ni juga sih. Asalnya ni bah sih. Kucing kau ni bah tak kalah ni. Jauh ni tak kalah dong tapi bah sih wanpai bah sih. Tetapi orang orang itu nama mereka ialah dalam nama mereka, lahir dengan orang orang paling mudah tetapi mereka tulia jalan ini ini yang jenguk sahne, tuah ini yang jenguk sahne baru sahjang lihat bahasa ini asing ni kali, tuah jalan nama orang kuba ni macam apa awak ni, no tunggal di sini bahasa ini asing ni bahasa, tapi yang itu tetapi orang orang mana nama mereka ini, sudah tetapi orang orang bawa wanfa ibu bahasa ngapa yo, tiada asing ni soal ini apa lagi, tapi yang yuria ni ni, keting jajali, jauh tapi ni piang ni, tapi pelajar ngata pelajar ni ngata pelajar, tu file mama. Mama ye, ni asing ni nanti aku yang lain doh le, mama ye. Muka ni nanti asing ni senang, lalu jadi tu fayon ni senang. Tali kalau nanti aku ni beju, tali kalau nanti aku ni beju, bawa nama mama tu ye.
ดาลีก็ใจเด็ดส่วนนั้นสั่งงานในเมืองอยู่บ้านเชียงตุลีก็รอลีโชว์ยามไปเนี่ยนี่เนี่ยกูมาเนี่ยกูเนี่ยเสวยลีบ้านเชียงแต่ตามกูเนี่ยอยู่บ้านนอนมาที่หลังเจ้ากูเลยก็เจ้าลีดีลงมาพูดสิ่งดาลีดีมามารุนนะตามกูเนี่ยล่าตะลากูไม่มีเนี่ยปลุกน้ำมาล่าลีนอนมาเนี่ยตามกูเนี่ยอยู่บ้านเชียงชูทุกไฟบ้านนั้นสั่งงานบ้านนอนอะไรยัยเสวยลีดีมามาเงยเสวยลีดีลายอ่ะที่เอ๊ะที่เอ๊ะฮาริจับไปมามาอยู่ดาลีมันชุ่มมา
ชิคกันแหละตาเลียชาวเต็งเว้ยลูกฮัลโหลมิงลาบาแล้วอินเทอร์เน็ตเนาะอาชีพเราเยอะเลยว่าที่พี่ยังจีบได้เลยว่าที่งานอันนั้นคือบ้านแต่งงานไปแล้วที่มาตัดเลยต้องมาตัดเลยเด็กกว่าอันนั้นงานเก่าอย่างดาลิงแกมามาเย่ประเด็นยังอาชีพก็เลยต้องทำไปบ้างเลยมือเดียวประเด็นเนี่ยให้มีเงินล็อกกันเลยมาช่วยมาเย่ดาลิงแกจะเจอสมัยชาวเต็งยังไงต่อชาวเต็งวันนี้อยู่บ้านเนาะประเด็นยังไม่ใช่ก็เลยรู้ว่าพื้นสูงเลยเนี่ยมาดาลิงเซลงซีชาวกาลีเซลงซีเลยบ้างมือเดียวเลยเนี่ยแล้วยาลิงแกติดตลาดบ้านเนี่ยยาลิงมามาเย่ดาลิงแกလည်းရလီကတိတ္တလပါနေရလီနေပါဒါလီက6သိန်းနဲ့5တောင်းယူပါရှင့်ငွေတွေပြိနေဟမ်းမိတ်လေးနေပါရှင့်ငွေတွေလေးလေးငွေအိုလေးမမလည်း6သိန်းပဲယူတော့မဒီရဲ့နီလာလေးပဲပြပေးမယ်မေးရဆိုရတော့ထက်ဒီရဲ့နီလာလေးပြပေးမယ်မေးဒီရဲ့နီလာလော့ကက်လေးပါရှင့်ဒါလီကတော့မုံကုတ်နီလာမုံကုတ်ကြောက်ကလေးကိုမှတူအလေးငွေရပြိနေဟမ်းမိတ်လေးနဲ့ဒီရဲ့အလယ်မဲကိုကဒီရဲ့အလယ်ပဲကမမကြီးငါကလည်းဝင်ဆုံးထားပြပါလေဒီပေးလေးတွေဒါလေးတွေကသုံးကက်တဲ့ยาลีดิยา4กระแรกเอาล่ะนี่3กระแรก4กระแรกปะฉะลีดิพี่มายันทาลาดิยาเนาะโมกุ้งตบาวะนีลาลีโกอเลยะตะพุ่นเนี่ยตันตันนี่ยาวมั้ยลีกะมะมายี9ทิ้งกวยบาရှင်9ทิ้งกวยเนี่ยอยู่บาเนาะโมกุ้งตบาวะตวินเนี่ยนีลาสิสิกะลีบางวยเปรงเนี่ยฮัมเมดลีบาจิตะแก้โกมาดาลีดิกะลีณเตยปิสิยอกตวาสึกชานาดิยาเมเนาะเนียนาเนี่ยลีลงมาสุถาทิ้งทาแมจอกลีบาจิโอซาเมนซาวยาแมจอกกะลีบาดาลีกะจ่ายเตยเซนอยู่บาเนาะดาลีกะจ่ายเตยเซนมะมายีဟုတ်ဒါလေးအပိပအောင်ပြလိုက်နော်မမဒါလေးကကြိုက်တယ်ဆိုရင်မမယူပါရှင့်မမတို့ရေးဒါလေးကကြိုက်တယ်ဆိုရင်ယူပေးပါငါဒါလေးက9သိန်းပဲပါနော်မမမမချစ်စုမှာကြိုက်လာမှာကြိုက်တယ်ဆိုလည်းပြောလာပေးမကြိုက်နေတခြားလေးဆက်ပြပေးမယ်နော်လုံးဝလှတော်လေးတွေရောင်းထားပေးရမမလှလှလေးနဲ့စုတာဝယ်ထားသိန်းထားမယ်ကြောက်ဒါလေးတွေကအိုစာမင်းစာထားမယ်ကြောက်ဟမ်အဲ့ကြောက်တော့လားကြောက်လည်းဥပါဘူးအဲ့ဒါဘယ်မှာဒီမှာဒီဘောထားအေးမဟုတ်ဘူးလေသူဟာလေဟုတ်ပါအောင်ဒီဟာဝဟုတ်ပါအေးဟုတ်ပါတော်လာရဟုတ်ပါပြောလေအဲ့ဒါဆွဲပြရတယ်ဘူးပြောပေးထိုင်ပါဆွဲအေးဆွဲအေးပြောကြောက်တက်ပေးပါဟုတ်ပါပါဆွဲလို့ပြန်နေတယ်အဲ့ဒါပြောရအောင်ပါလားဆိုမိမိနေရလားမသိဘူးตาเล่มาขายอะไรล่ะบาลีตาเล่อ่ะตุยองเลยมาถ่ายอ่ะเลยตุยองเลยตุลีอ่ะตุยองตับปลาเลยเปล่าดูมะมาตุยองเด้ตับปลาเลยเปล่าเลยงามะมาเยชะๆปะปาเลยยอจองเลยกะชะๆปะปาเลยชะๆปะปาเลยตุยองเลยกะตาเล่งากะละตั้วมั้ยเนาะตับปลาเลยเนาะได้2ตังค์มายอมมั้ยมะมาเยเนาะตุยองตับปลาเลย25ทุกข์ยอดีอ่ะตุยองตับไป2ตังค์เนี่ยอยู่บาชิญาเซ้งอีปิยาเสร็จจี้ไปเนาะแกๆจี้ยอกมั้ยเป้20ลอก20ลอกนะเลยซินพี่มะมาดาลียอตาลีอ่ะไจ้เตซะอะเทียะปะละตาลีอ่ะไจ้เตซะโซยิงมะมะเยมะมะเยกะดาลีอ่ะไจ้เตซะโซยิง YouTube 5 25เนี่ยอยู่บาရှင်โดเรียนอะไรนี่เนาะตูยองตาปะละลีอยู่มาลีชะชะปะปะเอ๊ะบูรุบูละတော့ရှိมาပါဘောလားခင်ဗျာဘူတော့ဘာလို့လဲမသိဘူးဟုတ်တယ်လေဟုတ်လည်းမသိဒါလေးနဲ့တောင်းဝဲနဲ့ရောင်ပေးမယ်တော့သူရောင်လေးပါရှင်မမတို့ရေသူရောင်ချက်ချောက်လေးပါဒါလေးကတော့မမတို့ရိုးရရပိန်နေလေးနေပါရှင်ဒါလေးကချက်တယ်ဆို2500ယူပါ25ယူပါရှင်ညာစိန်လေးရောင်ပေးမယ်ကိုမမတို့ရေအော်အေးပေးပေးပေးရော့ညာစိန်ဤပီယာကလေးမလေးလှလိုက်တာလေးရော့အကိတ်ဆက်ညာစိန်အကိတ်ဆက်လေးပြပေးမယ်တော့မမတို့ရေရော့အဲ့ပလုတ်တော့မုံကုန်းများတာအောက်ဆိုင်ကလေးဟမ်ยอดาลีกมะลีมาพ้องๆนี่ก็เพิ่นตัดยาวเนาะดาลีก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 มะม่ารู้ยีดีมาบานับบันซงเลีย3ตองละสุเลีย2ตอง3ตอง2ตองส่วนงูบลาจอกไว้ดิ5ตองไป
အကိစက်လေးလာပါပြီပြဒါလေးရောသူလေးက925လေးနေပါရှင်ဒါလေးက925လေးနေပါလုံးဝလှတော့လေးပဲတပွင့်နီးလေးပက်ထရောလာလေးနေတော့ကဲဒါလေးကြက်ချင်းစင်မမတွေ9000နဲ့ပဲယူလာကြတော့ယူ7ရှင်ဒါလေးတွေ9000ကျက်နဲ့ယူပါမမတွေယူ7မှာရှင်ယူ7မှာဒါလေးကညစိမ့်လေးပါတော့မိုးကုန်းများတန်အောက်ဆိုင်လေးပါရှင်မိုးကုန်းများတန်အောက်ဆိုင်လေးဒီကောင်မ925ပင်လေးနေပါတော့တဆက်ဆန်လုံး9000နဲ့ယူပါရှင်အကိတ်ကိတ်ထက်ထက်ကြီးပါနော်ကိတ်ကိတ်ထက်ထက်ကြီးပါနော်ဒါလေးတွေကပွင့်ကောက်တွေအတိုင်းမမတို့ရေယူ7မှာယူပါ9000ကျက်နဲ့ရောင်းမိပါမင်းရှင်ယူ9000ကျက်ပါနော်မမတို့ရေဒါလေးကမရဘူးအော်မေးကြည့်မယ်ဒါလေးကြိုက်တယ်ဆိုရင်မမယူပါရှင်သူလေးကတော့မြစိန်လေးပါနော်မြစိန်လေးပါရှင်မမရေမိုးကုန်းများတာအောက်ဆိုင်လေးကိုသူက925ဖိန်လေးနေပါရှင်လက်တန်းလေးကလည်းလေ green side လေးကလည်းအတင်းကျက်လေးကျက်လို့ရပါတယ်ပွင့်ကောက်လေးနေတော့ဒါတပွင့်3လေးစနေတာ12ကရံသုံးထားပြီနော်မမကြီး9000လေးနဲ့တော့တကယ်တန့်သွားပြီလတ်သွားပြီမော်ဒီမှာတော့အများကြီးလေးများစိမ့်လေး6ရီ6တားလေးကမှလေးလုံးဝမှလေးရိတ်ချင်းမချင်းလည်းမရှိဘူးရှင်ဒါလေးကနော်မမတို့ဒီမှာကြည့်လိုက်ညာစိမ့်လေးကလေးရိတ်ချင်းမချင်းလည်းမရှိပါဘူးလို့မမတို့ရေစိုက်တယ်ဆိုရင်ယူပါရှင်ယူ7မှာလက်တိုင်းလေးရတဲ့တိုးချော်လေးလည်းရပါရင်နော်ဒါလေးကလက်တိုင်းခွင့်ဆက်ချင်းကျက်လေးလည်းကျက်လို့ရပါတယ်ယူ9000ကျက်နဲ့ယူပါရှင်မမတို့ရေယူ9000ပါနော်7ယူ7 7ယူ7ပါရှင်ဒါလေးကတော့9000ပါနော်အရန်လာတော့လေးပဲမမတို့အများစိမ့်လေးနေတော့ဒါလေးယူထားရမှာတော့စဉ်းစားနေနေကိုမတို့ပွင့်ကောက်လေးနေတော့ပွင့်ကောက်လေးနေအများစိမ့်ကတုံတုံပယ်နေမဟုတ်ဘူးလို့ပင်တုံကလည်းဆိုတာရန်ဆိုင်ကြီးဆွထွားကြီးနေရမှာနော်ဆိုင်ဆွထွားကြီးနေပါရှင်ဒါလေးဒီကလေးသူရမွေးစက်လေးရဒါလေးဘယ်လောက်ဒါလေးရသူရမွေးစက်လေးတူလေးရရိုးရတယ်ဒီဒါလေး9000ပါလားဒါလေးမွေးစက်လေးဒါလေး3000ကျောင်းတော့လေးငွေလေးတိုင်းပဲ3000ရောဒီကသူရမွေးစက်လေးကမမတို့ရေသူကတော့လေရိုးရားပိန်နေလေးနေပါ3000ယူပါရှင်ကြိုက်ကြမတို့မှလာပြပါနော်ဒါလေးက3000ကျက်လေးနေယူပြီးပါဦးရှင်3000ယူ3000ပါရှင်ဒါလေး3000နဲ့ရောင်းပြမယ်ဒါလေးကမမရေရိုးရားပိန်နေလေးနေပါရှင်သူလေးကတော့လေရိုးရားပိန်နေလေးနေပါသူရောင်လေးကမလာပြမတည်တတ်တယ်နော်ကြောက်ကြီးလို့ခဲဤဆက်နေရလေးပဲရောအကြီးဒါလေးကိုတကယ်လာတာလေးမမတို့တော်တော်လေးကိုလာပါရယ်နော်ဒါလေးက3000ရှင်ဟယ်လိုဟယ်လိုမင်္ဂလာပါမမတို့ရေမင်္ဂလာပါနော်မင်္ဂလာပါရှင်ကဲအားလုံးမင်္ဂလာပါနော်မမတို့ရေမင်္ဂလာပါမင်္ဂလာညချမ်းလေးပါနော်မမတို့ရေကဲတက်လာဒီ line ရှင်လုပ်ပေးကြပါအောင်နော်မမတို့ရေကဲဗာလေးများလုပ်ချင်းကြလဲခိုင်ဗာလေးပြပြမလေးပြပစ္စည်းလေးတွေကဗာပြပေးရမလဲနော်မမတို့ရေမမတို့ရေဟမ်ခင်းဆဲပြောင်လေးတွေရောကဲဒါလေးရဘလားနော်ခင်းဆဲပြောင်လေးတွေကခင်းဆဲပြောင်လေးတွေကသူကရိုးရားပိနေနေမှာကဲဒါတစုံ2000ကိုရောင်းပြီးပြီနော်မနော်25 YouTube 5ကြတိုင်း2000နဲ့9000ယူပါ25ပါရှင်မတို့ရေပြီမခင်ပလေပြောင်ကောင်းလေးချေလေးလာရော့ဒီဟာလေးကလေကြောက်ရီကြောက်သားလေးကလေလုံးဝမမတို့ရေရေရှင်းမင်းချင်းလည်းမရှိပါဘူးနော်သူကနံပါတ်စုံကဖောက်ဆူလေးနေပါရှင်ရိုးရားပိနေကိုရွှေရောင်လေးနေတော့ကြောက်သားပလေဒါလေးကြက်တဲ့ဆိုရင်မ25နဲ့ယူပါနော်ယူ25ပါရှင်ဒီခါယူပါ25ယူပါအေးရောက်ကွာဒါလေးရော့ခင်းဆွဲလေးပါနော်မမတို့ရေနဲ့ထွားအမတ်တလေးပါဖန်ခင်းဆွဲလေးကိုမှသူကဒီရိုးရားပရိနေကိုမှရွှေရောင်ကာလာလေးနေပါရှင်နံပါတ်စုံလေးဖောက်ဆွနေလာပါမယ်စိုက်ကြစုံမတို့2500ပဲယူပါနော်ယူတူခိုက်ပါရှင်2000ကလေးနဲ့ရန်ဝတ်ပြော်တော်လေးမှကြည့်လိုက်ခင်းဆွဲကိုမှလည်းရေသားလေးကလေးပြော်ဆက်သွေးမဟုတ်နော်လက်သွေးလေးကိုမှဒီမှာကိုက်ကာလာလေးကလေးသူ့ရဲ့ကာလာလေးကိုကဒီမှာလက်ဒီမှာအနီရန်ဖောက်တာနော်တွေ့လားတမိထောက်လိုက်တချာထောက်လိုက်လေးမှတော့သူ့ရဲ့ကာလာလေးကိုကလေအနီရန်ဖောက်တဲ့ကာလာလေးပါရှင်တကယ်ကာလာရှာရှာလေးနေတော့တိုက်မှုတောက်တယ်ရန်အကောင်တော်လေးပဲတန့်စင်ပွင့်စင်တန်လေးထပ်ပါမယ်ရှင်ပွင့်စင်တက်လေးနဲ့ထပ်ပါမယ်။ဒါလေးက2500ယူပါ25ပါရှစ်ကဲမထိုင်ပါပြလဲဆိုင်းတလေးပြ။ကဲပြောင်ကောင်းသိမ့်ချယ်လေးလာရော့။ကဲဒီကပြောင်ကောင်းသိမ့်ချယ်လေးကဘလောက်တယ်လို့ဒါလေးကရိုးရားလေးလေးနဲ့နံပါတ်စုံလေးကဖောက်ဆွလေးနဲ့ပါမမဒါလေး2000ရမလားမမ။ရ။ကဲ2000နဲ့ရလဲတော့ပြောင်ကောင်းသိမ့်ချယ်ကလေး
Tadi kalau mama ye piang kau ni ceri kau mah tu kali, suri apa ini ni ni bah, nampak suri apa suri ni jual nampak je pasien. Tadi kan nampak ni baju nom, malu ye jual bah, tu ye jual bah, tu ye jual bah, si malu ye nampak ni baju pasien. Tadi piang kau ni ni bah, nampak tu perlu piang kau ni tu dia jual terus tu dia okay jual terus ye. Kita tu macam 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 okay pasien, ye nampak tu apa pasien mama ye, ye nampak ye nampak pasien no. Jadi ni asyik orang lah, macam tu bila bising, tu ni macam macam yo. Jadi ni kan, ni kan piang kau ni ni, pemang kan ni ni, tadi yo mama. Okay, mama mama ni ni minggu lepas sih. Tadi apa lah, lima tung tung ya lah. Mama tung tung ya itu lima lima piang kau ni, pemang kan ni lihat dah dah, tadi tung tung. Dia dia kena tu dia yo, dia kena tu lagi dah, dia kena tu lima lima piang kau ni yang tadi ya ni. Kita ni tu fah yo, lima kena tu ni pemang sebenar yang tadi tu fah yo nasi lah. Tali kamu mana tahu la lagi dah, di mana cakap dia di mana saya ni masa ini mati lalu ini alih macam mana saya jual ni saya biar orang lain, ngui dia time ngui apa mana tali kan? Tali dia ngui dia time ngui apa? Tali nanti ngui tali ada tung tung, nak khusus ngah tanya lagi tu, mama nasi ngah juga, okay ya mama saya nasi ngah, cik tu ni dia macam mama okay ba mama, kerja ni tu apa sih mama ye ye nasi ye nasi apa sih no, ye macam ngui apa sih ya mama saya nasi ngah, kepi lagi apa sih no, cik tu ni dia macam ni. Tadi ada lagi yang nulis apa dekat kan ye, nulis ada link ni. Tadi ada pun untuk kalian nak kalian coba mabo, nak kalian bawa macam jenis kerja, nak kalian ngah tangan belajar dia. Tadi tu file lah. Baru mula ni. Atewa, oh atewa tu tunggang yang ni dok. Kita ni tunggang. Cepat siapa ni? Kita ni tunggang yuk. Tadi kalau lesen ni wah yang nulis lagi ni, pada file ni kita tunggang ni juga sih yang nulis ba. Jendol kali. Kita ni ba no, kita ni ba. Tali tadi saya suruh dong dong ni juga sih dua li, seling wali bano, nafrakai seling wali, koma dua li, cawli lama pun yang kau kau ni ni, nama tu ye dua jin dua li li, yang lah dong li betul saja suruh dong dong pasien, dong dong jadi yang miba mesti dari lama lah miba, nama maru ye, tadi dong dong miba kena pernah miba mesin, dia yang seling apa lah dia mama, tali apa lu dua li, yo kan ni li, yo piang kau sini li, yo kian sini li, yo kalau tu jadi ngata, okay ba, jisu cuma mama ye, biar suruh miba ni cuma ye, jadi kan. Mama, you are the lady. Mama, tell me how you are. I'm Mama. Hey. Mama, you. Yo, tell me, Mama, let me on your Mama. Let me on your Mama. Mama, Mama, by Shin. Mama, Mama, by Shin. Mama, ye, Mama, ye. Hey, Lady, no, Lady, yo. Lady, Lada, ga, Lady, let me. Tu yang ni lah. Tu yang tapla, oh my lah. Tu yang ah tapla ni. Tu yang tak pelari, kau mah juga li. Suri awal ini li ni, oh tu yang tak pelari kali. Tung tung tu yang awal tak pelari, tu yang bujau ni mah. Tu awal penyi wni, oh tu yang pupu pupu jadi mana usin penyi li wni mah de. Tu yang li cuntu cuntu ni, dah kerja nasi agak lama, oh dah lika. Tahu jenis kerja nasi ni agak ada wni dah mesti tak pelari. Tu yang kali kau mah. Suri awal ini di bawah kahne li moli ka. Tung kala li dah mesti, oh dia bawah kahne li, tung kala li dah mesti. Tadi bila yang mana nasi agak lika, tengah bin oh. Tengok ber, belajar macam ni kan? Kena jadi nasi nak balai, mama, mama, bu, mama. Kena jadi nak nasi nak balai, mama, mama kan? Macam mana? Mama, lari macam mana ni? Cao tangan macam mana? Mama. Cao tangan yang lain jauh, tapi ini jauh ni. Tapi cao tangan yang jauh tu yang ni, mama tu ye. Ni nak minyak kena macam ni, tanjat tanah macam ni, suliu sabun ni biar jauh ni. Tu yang ni, bayi ni, we mana dah balai tu dia tapi bayi sih. Tali jadi sih, mama tu dia bawa jauh ni nak lihat no, cao sen ni. Sasa ni tui tapi ya, dari jadi suing cakap tang macam ni, cuma cakap tang yo. Okay, okay, dari cakap tang jadi pasien. Dari you cakap tang jadi yang bila mana mama tu you cakap tang mah, tu ni kan cakap ni, dari kan kuapa no. Dari kan mama tu you ni apa ini ni pasien. Dari kan tu you ni apa ini ni pasien. Dari cakap tang ni berjuta itu mama tu ye, cakap mama tu mana bi. Cakap jadi suing mana bi pasien, cakap tang pasien. Dari kan cakap tang juga. Lari no, mama tu lari no, lari lari no. Macam cakap tapi macam dari ayo. Kaya ni lali, oh malai, mukung ni lali, naik tu file ni, ni lali kali, ni lali kali ba, mukup, jadi bawa kan nabi, lemah wayar abu, lemah mata thaye, balik kita lo, kapa bu no, oh, cuma saya kau bayar tak amla, apa, tali yo, tali kan naik tu file ni. Tu lihat 925 ni ba, dah lihat 925 desa sali yo, mukul ni lah, mukul jauh kali bu ma. Tuah lihat 925 desa sali yo, dah lihat belakang yang kali ni ka. Biar ke isan ni ali be, ni biar ni aja ali. Dah lihat orang ngah tau ni yang itu ni lah liyo. Hei, yang itu ngah tau. Dah lihat ngah tau, yang ngah tau, yang itu ngah tau. Kita dah lihat suai di be warna tau, laka be warna tau sih nono. Tapi mama lihat suai di be tungtung yang ali yo, ni masih ali ke ngah tau ni lah, tu dah lihat. Ngah tau.
6,000 lah. Hei, 6,000 nama lupa ni. Yang beli lima tahun jauh bisni ni, mesti lihat lagi baru 5 tahun yuk. Nanti file ini. Dua ni ya siapa? Dua deh yang 5 tahun ni aku lah, pelajar malay. 6,000 yang lupa yuk. Oh malay, pelik kan? Jadi 6,000 nama 6,000 yuk. Jadi sahli 6,000 ni juga nanti file jauh dia memang kita biasa nanti kali. Takkan nak kerja? Nak kerja jauh tunggu lagi bapa mama mari. Tunggu lah, wuni bapa mesin ni la ni bapa, mukon ni la ni bapa no. Tadi yang ni le, caw si, caw kat sebun, sebun mama mai. Tunggu lah, wuni bapa mesin juga naik tu file ni bapa, kalau caw tahun ni juga si. Lewat jaya ke ni bapa no, mukon tu bapa tu ni dah sisi ke ni bapa si, mukon ni terus terus ni bapa. Kalau jadi semua caw tahun. Tadi ya caw tahun yang ni. Hello ba, mingla ba. Hello ka, alam ni mingla ba. Siapa yang tu nak lihat bilang macam ni kat jual ini? Cayaan zon, nafas zon, kali ba si. Alamah, sejuk ni ni bi, lagi bu amik sih ni dah le. Mama mimi ni panen bu biar le. Siapa bu? Tak bu ya, nak kau tengok. Tali yo, tali kali, tuli kah mama ye, tali kah lo yuri apa ini, lini apa, tuli kah lo yuri apa ini ni, alam aga kian suli, alam apa kian kini, di mana niaz ini, tali kah lo muli ni, tali lidau yo, tali lidau cepat sih, lidau ni juga, yuri apa ini, lini apa, mama lo ye, yuri apa ini, lini apa sih, cang yang tu ni fan suli mana, tapi mama tu ni cang mana sih ni, berita tapi bahaya sih, dua li, cek li, nawi li ni, nawi ke li, cek li ni, tali. Jadi sudah ni lidau, tali kalau jual lidau cepat sih, lidau cepat. Tali jadi sudah lidau macam jual fu, cek lidau normal, cek lidau lai lidau ni, ye ye sesat lah, bosu bosat lah, jadi lidau cepat sih. Jual ni apa ini, lidau ni normal, malu ye. Atel ni berpijak malalu, atel ni berpijak ni, sini lewat dah ungu malu ye. Tahu apa jadi sini yang berikan no, jadi depan depan yang buat ni lewat dah ungu malu ye, sini lewat bah ungin. Tak teri ni, bapa ni sih, mama tu ye, mama tu ye, mama tu ye. Dia ni yang, dia yang tu nasi lepian yang bila awal ni mah. Tua ni ni aje, mui je kau mah, mui je. Blue top pak kau mah, blue top ni mah, blue top pak kianze mah teri. Kating je tadi tadi ya, nak kau ni nak tangguh lah, mana tangguh ya tadi. Tadi nasi angan ni juga tu fahy bahsih, mama ni aje ni mah blue top pak kianze ni mah ni. Tadi ada kerja mama tu ye, yuri apa ini ni, ni nak tangguh. Kau ngomong dia. Kalau jila, kakak itu jual nadi lala kau kunci suruh tuan kita di kunci ano. Tadi nasang apa no, jutu fay pan nasang ane jual sih. Tadi kalau mai nasueli no, tung yang zeli nasueli. Oh dia kian zeli ayo nasi nasueli apa tadi ka? Suria ni ni nasi nasueli. Tadi yang atang berapa mama? Tadi tung tang ya lama tung tang yok kian zeli mama ye. Pan kian zeli tung tang jual sih jutu riba. Chú đông đông cho bà đá lê bà đá lê cho cơ. Mà đá lê lê bì ô. Đá lê cháy đi xử đông đông nhau mình mà cháy đi bà lê bì nó mà yê. Kể đá cháy đi xử mà đông đông nè dù bà xin tu bà yô lê áp rê nê linh nê. Bà đi nhàng kà là yê bà nó đá bà dùng hoa tu bà phong sư nê là bà xin. Phong sư nê là bà mê đá lê gà là đông đông nê bè dù bì bà dù đông đông cho bà. Tadi yu yu tadi bà xin đông đông cho nê bè dù bà xin. Đá lê gà là mà mà đô yê là đông lê nó thì là đá lê đ Tong tong ni macam yang jawa sih, wah ni yang bilai bami, mama tu yau kahani ni, piang piang bilai bami, kahani kucing gua ni di cilaung, caw ilu keh ni alibe, aje tali wah kucing ni di, wah pada ni ane ni langa lali cah ni alibe, nampak zonga pangsul ni tuan nanti fanya lihat nak tahu yau, kita lihat zonga nak tahu yau, tali kalau caj caj mama tu jual zonga nak tahu ni jual no, caj caj mama tu jual sih, kahani nasi sih ni alibe youtube ah, tali kalau nak tahu caj ni yang bilai no, mama tu ye ye keh ni alibe, yau nak tahu caj bahsih. Tali kalau 95 ringgit, nampak semua pasal ni lah, macam YouTube aja, tu YouTube ni memang lebih banyak. Tali kalau, tapi dalam lah tali ni, wu paling nong ni tali ni memang lu ye. Tapi kalau tu nak jam nasi ni, wu tali ni wu yang mabah sih. Nasi yang. Tali ba nong tali ba, ke tali kan nak tahu mabah sih, memang lu ye. Yang lah tali nak tahu ni juga mabah sih. Kena tali ni yang kan pernah media kian sini baru ni, yang ada ni ni. Mui je, kau mah mui je, kena cek dapur ni ngah tahu la ni. Ngah tahu apa mah? 在东单位啦，妈妈姨，东山俺的养来多了哟。
Kenzo, Moise, and Yama Moise, but it abia. Do I yuri abri, nearly, and I don't sang any you are 3-5 you are. Not to have medically, pan, crazy, Libya, don't sang any you are. Tell it a dynamic or major. Dia Lila, dying, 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 and all the quince I jet it abia. Sanga Sanga, so such as a corner, you will yarn, no money, that's an adoli. จะจ้าสักคนอยู่เลยอ่ะบาดนี่ฟ้าแม่ติลีบาพาแคนเซลนี่กูมาติว่าတော့ชูเรียบรีนี่จัดดิสินะดิจัดดิสินอยู่ว่าတော့ 30 Sabine Wadili, Limo Wadi, Yosh Paddy. Oh, not like the Jelly Blow Manga, the Abbey, San Yagli. Saint Julie, don't know why I don't want San Yagli, Russian. Kay, you don't know, come up and look, Mari, that don't know, and I know you are you defy bar. Stanley got a don't down way by wishing Sabine Jayans only by no. Sabine Jayans, San Yagli, Russian, to legal only 95 penny neighbor, no, Naligama. Tally got a 95 penny neighbor. Tight years when you don't down great tennis, you be rushing, Maru, you're not don't down, are you? Mamasa Tongzanga, okay, come, my life, Mamasa, ye, just ninety man, Mamma, you came by shake. Shall I do what was in my ye, Nashi, and Alabazino? Shall I Nazi, and we are about this year? Quali? Not a cushi, listen, ye, Mamma. Dima town, Lily, she dee. Marima town, San Yelly, she, I let Tongzang when they be young, be ma, Mamma ye. The other women are cannet. Tia lets a penny, Mada let Tongzang way. I tell a man as a leech at the eye in it. Mamma is San Yelly, Mano. Nemma, dee, me, you know, you party, Mamma. မမပြီးမျိုးရင်တို့တွေရာတွေဒီဇိုင်းအထည်တွေကမတည့်ရတော့နော်ခိုင်းကဖြုတ်လိုက်လို့ရှင်လာရခုအားလေးမမဲရင်းနဲ့အဲဆိုဆုံးရှုံးတော့မနေ့ကကြတော့ပါကုန်နေဒီကဒါလေးကလေတုံတန်းခွဲပဲနော်မမရေစပင်းနဲ့ထောင်းရင်တို့ဆွဲဒီပါလေထောင်းစက်ညက်လေးပါရှင်ကြီးလို့လားအော်ဟုတ်ပါတယ်မတခုချန်လေးတွေရှင်ဒါလေးလည်းလာတယ်ရောတုံတန်းခွဲလေးနဲ့အော်ထောင်းလေးကကြီးလို့လေလာလိုက်တာဟုတ်တယ်မမလာလိုက်တာရှင်ဒါလေး
bị sụp bên nhà ấy đào mà lì lấy mà mì dây hà nó mà đâu gì đào lì áp chụp lì lì xì để xây cứu cao lại đào mà mà gì tất gì cao này nó à trên này xây lì chặt đằng một chân nhà kẹp bị đào chỉ lâu xây dựng nhà thả xa vào để công nhân đi ra công mà đồ áp bị lại đó nhưng mà chỉ lâu xây phim xây nhà lì đào lì nhà xây lì chặt đào nhà xây lì chặt để nhà tao chỗ này đào mà nó ô mà lì thằng này đào lì đi công mà đâu gì ở tao tao chỗ mà vẫn là xây cho xong nó mà tao đi tìm được đâu đào lì bà mà nó áp chụp lì lì xì để suy giảm lì lì xì để xây nhà cái lì đi vào xem thì là lì lì cả mà bạn cho mình nó cũng mà được gì vậy chắc chắn số mà được mà là vì nó ô em đi làm tăng lên xem nhà ít xây nhà đi cái này tao làm mà vậy tao nghe gì nó rồi làm mà học ba mama ta đi làm mà xem xây nhà đi về cái này là đi vào xem nhà cái này suy ba nó tao chấp phải xem nó tao này về suy ba nó tao này suy ba tu phai đi tu phai mà lâu ba này mama gì vậy ni là lì ba nó muốn câu ni là lì ba đã lấy xài lì ba mama gì vậy rồi chỉ tao nhà đi về chào lì đi vào lì mong công đi ra lấy sách để cô nó đào này vào đi ô tan nguyên đi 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 tại lý đó tại quý hôm nào đào này vào mong công đi ra đi vào xem mong công tao bảo là tuần này là sách đi cô bạn tôi bảo này thì phải phải đi này bà mà rồi giờ tan quên ra chân lưu lưu ra vào đi thì anh đi là sách này sao mà xin sách này sao này cho lưu ra vào đi tôi bảo là đào mới nói được với cô thằng lính là tao nó mà được nó được nó tự cho nó tao lấy mẹ thì làm được cái gì thằng lính đặc biệt là tao mới yêu vào với xe mà má khai khai gì em về phía cái đó lại to thằng lính là thằng lính là nó hòa tu à ý anh liệt mà làm gì đó thằng lính là yêu nhau bên bài xuân nhảy đi phải đi nè ê à lì gì bia phao bị lấy mày, cô mau đòi đi giang bị lấy đâu mày vậy? Ta lì à lì, ông ta phải ăn lấy sủi lì, cái đàn này tao này đàn này tao youtube xem mà rồi gì? Ta lì cái đàn này về youtube à, lúc đàn này tao này youtube à xem youtube à, tu lì cái này đi phải đi nè bạn, nó là tao cái sai chân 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 lùi ra bạn ấy, đàn này tao này youtube à xem, ông ta phải ăn lấy sủi lì mà rồi gì? Cô chú lì nè đi mà cô lì bài nó đi nơi mà, đi mà cô lì bài này chắc gì đi nè tao mà xem ông ta phải ăn lấy sủi lì nè tao, là đàn ông ta phải ăn lấy tao mày. Chân là tao mà bên xin là tao mà bên nó đi ra rồi đi
ဒီဥဒ္ဓပြလက်စွပ်လေးက295 feet နေပါလို့လက်တန်းလေးက3ချော်လေးလေးရပါတယ်2000ယူပါရှင်။2000နဲ့ယူပါတော့တဲ့။အိုးလုံးကြောလေးတွေလား။ကဲနီလာလုံးကြောလေးတွေရိုးရရတဲ့လေးနဲ့ကြောက်သားပေးလေးတွေတကွင်းမလောက်တော့နာလေးတွေက။လုံးကြောလေး1000စီရာရောင်းလိုက်တော့ငါမမရင်မပြောတော့တော့လုံးကြောပေးလို့ရောလုံးကြောပို့ပြလိုက်တော့မြေ1000ရော။ကြောက်ရည်လက်ကြည့်ကြည့်လေးနော်တို့ရလေ။ကြောက်ရည်လက်ကြည့်ကြည့်လေးကြောက်ရည်လာတယ်ကြောက်စီကြောက်သားကောင်းနေကြောက်မျိုးကောင်းတာပေါ့။ကြောက်စီကြောက်သားလို့ပြောကြောက်မျိုးကောင်းနေရှင့်။ตาลีก็မျိုးကောင်းယူကောင်းလေးจောက်မျိုးကောင်းเนี่ยนีลาလေးအရည်လေးလက်1000နဲ့ပြောင်းပြီးမယ်ရှင့်จောက်ตาပြီးပြောင်းလေးအဆန်ဝှစ်ချင်နေဟိုဈေးကြီးကလည်းမတုံဝှင်းချင်ဘူးဘောပါလေးဝှစ်ချင်နေဆိုရင်မတို့1000လေးနဲ့ဝှစ်ပါစနေအဆန်လေးပါရှင့်นีลาလုံးကျက်လက်ဆက်1000ပဲလက်တိုင်းတိုင်းပြလောက်မယ်မတို့လက်တိုင်းတိုင်းပြလိုက်အောင်မယ်လက်တိုင်းတိုင်းပြပြီးမယ်လက်တိုင်းက15တဲ့အိုး16တဲ့ပြောလေး16တကွင်း16ကနှစ်ကွင်းလုံးတကွင်းကလက်တိုင်း16တော်လာလေးကလေးตาลีကမမတို့ရေนีลาလက်ဆွတ်လေးလုံးကျော်လေးတွေပါနှစ်ကွင်းလုံးကလက်တိုင်း16ရှိပါမယ်ရှင့်နှစ်ကွင်းလုံးကလက်တိုင်းလေး16လုံးထပ်ပါမယ်တကွင်းမှာ1000ပဲယူတော့မမတို့ရေတကွင်းပေါ်မှာယူ1000ချက်ပါရှင့်ယူပန်းပါ1ယူယူပန်းရှင့်အဝိပျော်တော့လှပျော်လေးဝစ်စန်းလှစန်းနေရပဲကတိုင်း1000နဲ့ယူပါရှင့်တကွင်းပေါ်မှာလေးဒါလေးကတကွင်း1000ချက်နဲ့ယူပါရှင့်ယူပန်း1000ချက်ပါတော့ဒါလေးကတော့မမတို့ရေရိုးရားပြိနေလေးနေပါတော့ဒါလေးကတော့ရိုးရားပြိနေလေးနေပါတကွင်းကို1000ချက်ပါရှင့်အရန်လာလုံးမှုပါနော်ယူပြော်တယ်မမတို့ရေဒါလေးကလေကြောင်မျိုးလေးရန်ကောင်းနေကြောက်သားကြည့်ကြည့်လည်းမပိတ်ဘူးနော်ကော်လေးလေးပါတယ်မင်းတို့မှလေကော်ချိုးလေးတောင်ပြင်းနေသေးရေနော်ဒါလေးကလေ1000ပဲရော့ဒါလေး1000ကမကြိုက်ဘူးလေနော်မတို့ဖယ်ထားပေးလောက်မရောတခြားစပြမယ်ခိုင်မပြောင်းမလဲပြအခိုင်ရောင်းပြီလားပြင်းပြီလားမပြင်းနဲ့အောင်ရောင်းနံပါတ်စုံလေးကဘယ်လောက်လဲ95လေးနဲ့မောကုံနီလာလုံးကျော်နှစ်ပန်းစုံလေး1000နဲ့5000နဲ့ရတယ်15ရော့ကဲနီလာလုံးကျော်1000နဲ့ယူပါမောကုံနီလာလေးပါရှင်မမတို့ရေမောကုံတဘဝတင်းတဲ့နီလာစစ်လုံးကျော်1000ယူပါပဲရှင်နော် wifi ပါ15ပါရှင်ယူပါ15 1000ပါနော် 1000 ပါ wifi နဲ့ယူပါရှင်မောကုံနီလာလေးပါရှင်မောကုံတဘဝတင်းတဲ့နီလာစစ်လုံးကျော်လေးက1000နဲ့5000ယူပါရုံရှင် wifi ပါနော် wifi ပါလှတော်လေးပဲမမတို့ဖောက်ဆွလေးနဲ့ပါရှင်တသားငွေလေးနဲ့ဝတ်ပါလိမ့်နော်တသားငွေလေးနဲ့ပဲချင်းတိုက်တယ်မတို့မလာပြီနော်တသားငွေပဲချင်းမထိုက်ပြအခါရော့ဘလူးတူပဲလိုက်ရအောင်ဘလားလေစင်ရန်လေးနဲ့ပလက်တီနမ်ကာလာလေးနဲ့ဘာဖြစ်လို့လဲလာလိုက်တာလေးပြီးတယ်လေတော်တော့လေးအလားဆိုရင်ဘလားပေးရအောင်ပါလားဒါလေးကရိုးရားလေးနဲ့ပလက်တီနမ်ကာလာလေးနဲ့မမကြီးဒါလေးကမမဒါလေးက6000ရောင်းပေးမမကြီးလုံလိုက်ပါတော့မမထိုက်ကလည်းအလောက်ပေးလေဒါလေး6000လို့ရော့ကဲဒါလေး6000ယူကျမတို့ဒါလေး6000ယူနော်6000ဒါလေး6000ယူ6000ယူဒါလေး6000ယူပါကျမပြရလေ6000ပါရှင်ဘလူးတုတ်ပတ်လေးပါရှင်ဒါလေးကဆယ်ကလတ်တင်มาပါပါမင်းနော်မမတို့ရေရိုးနေအပရိနေနေနေကျမဘေးကလေးစိန်ကြီးထည့်ထားပြရအောင်ကြောက်ကြောက်သားလေးကလေးလုံးဝလေးပြက်ခဲလေးပါနော်ဒါကြက်6000နဲ့ယူပါရှင်ဒါလေးကတော့မမတို့ရေဒီมาပါဒီมาပါတကယ်ကိုငွေလေးတိုင်းမယ်ဟုတ်တယ်လေတကယ်ကိုငွေလေးတိုင်းမင်းတော့ဒါလေး6000ပါရှင်တူတူပဲကျမလေးဒါလေးရော့ဒီရဲ့စလင်းညိုလေးလေ1000ဝဲလာရော့လက်ဆွေလေးရိုးရတဲ့နေ wifi ရော့စလင်းညိုဘင်းဝိုင်းလေးပါလားပါလားမရနေရနေဘူးမရလား1000နဲ့5000 wifi ရော့စလင်းညိုဘင်းဝိုင်းလက်ဆွေလေး wifi နဲ့ယူပါ15ပါရှင်ဒိုနီယာပရိနေလေးနဲ့တော့မမတို့ရေစလင်းညိုလက်စွပ်လေးစလင်းညိုကလေးပါစလင်းညိုကလေးပါဒူလေးကတော့ဒိုနီယာပရိနေလေးနဲ့ U15 1000ဝဲပဲယူနော်မမတို့1500ပါနော် 1500 ပါ wifi ပါရှင်လှလှလေးမမတို့လာမလာတန်တော့လာတော့လေးတန်တော့လာတော့လေးတန်မတန်လာမလာလေး1000ဝဲပဲရှင်လားလေးဒီကတန်မတန်လာမလာလေး1000ဝဲနဲ့ယူပါစလင်းညိုလေးပါစလင်းလေးပါရှင်မိုးကုတ်တဘာဝတွင်ထက်ကြောင်းမင်နာစစ်စစ်ကလေးနော်ဒါလေးကလေ1000ဝဲလေးနဲ့ဝတ်ပါလိမ့်နော်ကိုမတို့ရေကဲရဏလေးတွေဆောင်းကောင်းနေဝဲကောင်းနေယူကောင်းနေမမတို့ယူထားကြပါနော်ဒါလေးကတော့တသားဝဲပါပဲရှင်ရော့ပလဲလားမမလေးစုံနေနော်ရော့ကဲပလဲလေးရော့နှင်းစီဘူးပုံစံလေးပဲရော့အာဟုတ်ကဲရော့ကဲပလဲလေးရော့တသားနေပဲရောင်းလိုက်တော့မယ်နော်ပလဲလေးရော့ရော့ပလဲလေးရော့တသားနေပဲရောင်းပြီးလိုက်တော့မယ်ယူဝမ်းရေချိုပလဲမွေးပလဲလေးပါရှင်ဥစ္စာမြေပလဲဆောင်တသားเออตะตาวเนี่ยไปยางไปบ่ามั้ยရှင်ยูวันมาရှင်ตูก็တော့มะมายีโยดยาเรนนี่ลีเนี่ยเปลดีเนี่ยกุฏินี้นี่มาเนาะที่อ่ะเปลเลซูนี่ละสตาร์ลีตีนเปียงเนี่ยแหละจิล่ะมวยเปลไตมั้ยบ่าลีบ่าลีเบยเปลจั่วล่ะเนาะเบยเปลเราบอกโลยากาลาลีย่อบ่าลีย่อบอกเสียกูมูล่ะกาลาลีตะตาวลีเนี่ยเอแท้แยกแหละงวยเดลีไตมั้ยนิ้นสีบูปองซันลีเนาะดาลีก็ลีดีไซน์ลีย่อบ่าลีย่อบอกเสียกูมูล่ะตะบาวะ
ชีเรียไล่ตะยันซาตาลีตะยันซาตาชับปาลีดาลีแจ๊ซะตะตองนี่วุเปาะไล่ตาบาရှင်มามารุยีตะบาวะยะนาลีโหลีตะตองนี่เนี่ยเปวุเปาะดาล่ะมะมีเนี่ยอยู่วันวันนี่ตะปิดาลีเปาะวันนี้เว้ยเนาะเจ็ดมาดีกว่าเปาะเปาะซัมบียาลีตะตันนี่เนี่ยเซียวบ่า มิงลาဖြစ်အောင်လုပ်ดิ2000ไล่မလုံးနေတော့ဟဲ့ဇမ်ဘီယာလေးတတောင်းဝဲလာရောင်းလိုက်တော့ရော့ဇမ်ဘီယာလေးတတောင်းဝဲလာရောင်းလိုက်တော့မြင်မိလိုက်တော့တတောင်းဝဲလာရောင်းလိုက်တော့မင်္ဂလာဖြစ်အောင်လက်ဖွင့်အောင်ခြောက်လိုက်တော့မှတတောင်းဝဲလို့ဇမ်ဘီယာများနဲ့ပန်လေးဖောက်ဆွလေးဇမ်ဘီယာကလေးတတောင်းနဲ့9000ယူပါရှင့်1ဖိုက်ပါတလုံးလေးလေးမမတတောင်းလေးလေးရော့မင်္ဂလာမင်္ဂလာကေတတောင်းဝဲယူပါရှင့
ปลาเล่นสุดเดียวมาขายปลาเล่นสุดเดียวมาขายแซมมี่ยามยามในเป็นส่วนเรียกว่าไฟแซมมี่ยามยามในเป็นส่วนนี้ก็ตามไว้ในเบย์น้องพ่อสุดเลยเนี่ยมาเอโอเคยามมารู้สิไปไล่บินออกมาเย่แกมีงานช่วยตัวบิชิแกจะต้องย้ายแกมาใช่ไหมโอเคป่ะแกจะทายตัวไปว่าสิลูกมาเย่น่าเชื่อใจน่ารับมาสิโน่เย่น่าเสียหงุดหงิดมาสิลูกมาเย่แกดีเดมกันเลยคนนั้นสรุปภาษาเนี่ยมาสิโน่วันไฟยอจะเอาลูกมาทายจะไหนโน่วันไฟที่เดียวน้องส่งไปยุ่งไปยุ่งใครไปสั่งหนังจิ้วเชื่อมามาซาเลวันไฟยอเชื่อมามาซาเลวันไฟไปเลยมันมาซาเย่ยอมาซาเลยวันไผ่ไปเลยพี่น้องมาซาเยยอเจซุติมาเยชิมาเยเจซุญายติมาเยชิมาเยโอเคป่ะจับกูแกปลาเล่นตะตองอยู่ได้เลยเนี่ยตะตองปลาเล่นโอเคเจซุป่ะมาม่าเดี๋ยวแล้วตังค์ก็จะตรงแล้วตังค์เนี่ยอยู่แบบมาเรียบเลยนี่แบบเช่นเฮ้ยจู่ไปเลี้ยงไม่ไปเลี้ยงตังค์เนี่ยอยู่แบบตัวก็อยู่ที่อาบเลยเนี่ยนี่แบบเช่นตังค์ตัวดีตัวตังค์ตัวดีแต่เนี่ยมาชกได้กว่างูมีดมาด่าชูวันมาเช่นเนาะวันตัวตังค์มาเช่นตัวดีตัวดีมาเรียบเลยนี่แบบเช่นไปเลี้ยงนี่แบบชูไปเลยบ้างมึงไปเลยบ้างสิบแปดชิ้นแต่ตอนนี้อยู่บ้านเราตีเลยยี่สิบเราแล้วสาลี่เอ้ห้องเดียวเนาะตุ้งเลี้ยเลยแล้วสาลี่ตีนพี่เอาเงี้ยเลยไปชูเรียบเลยเงี้ยเลยอยู่วันชิ้นแต่ตอนมาแต่ตอนมาแซมบี้ยังเลยโอ้ล่าเลยอ๋อสามียาลีลาลาจารีลีจะซ่าซ่าลีเก่งอาตองชีบานี่ยองอาตองยอดีเอสามียาลีมามารู้ยิงอาตองจะไปอยู่บ้านเช่นงานที่ไฟเป็นยี่บ้านก็ถึงอาตองมาเลยลาลาจารีอาตองอาตองมามารู้ยิงอาตองน้องสามียาลีอาตองจะซ่าซ่าลีอาตองเนี่ยอยู่ไปมารู้ลาดีเนาะถ้าต้องไม่วันนักกระดาษก็ได้ถ้าต้องไม่นักกระดาษเปียบีดีนะส่วนน้องนักกระดาษเปียบีเนาะอัลลงจีที่เล่ดพูนี่อัลลงจีเด็ดทะเลลงจีแล้วสุดบาลาเด็ดเบาล่ะไม่ยังจะมียาลีบาเช่นชาบะบาลีน้องกาลาลีอะตัวเราลีปุ่นเนี่ยเนี่ยจริงเนี่ยปุ่นเนี่ยเช่นเจ้าตาจีเย่เจ้าอีเลสีเย่หนูไม่ยังเจ้าตาปุ่นเนี่ยน้องเจ้าเจ้าตาเล่าเลยเช่นทะเลงาตองเนี่ยอยู่บ้านตัวไหนที่ไฟลิงนี่ไหมน้องจะมียาลีงาตองช่วยยังกาลาลีเนี่ยแล้วสุดเลยละตั้งตรงสุดเลยยังไม่งาตองเช่นโอ้ยกาลีงาตองอยู่ยามาหนูมาดูเย่มาดูเย่มาดูเย่โอ้มาเลยงาตองแต่ลิงงาตองก็อยู่ยามาลิมาดูยี่โจยาพุ่งน้องอะไรกันอยู่สวัสดีสวัสดีค่ะมาไอ้ที่บ้าบ้าอย่างเบียงาเบียเนี่ยเฮาเนี่ยผมจะดีไปลิเบียเลยสปีเนี่ยลิเนี่ยใจลิเนี่ยแต่ตองยังไงดอกงาที่ไฟเนี่ยไปโลโลล่าตุ้ดตีแต่ตองยังไงดอกมาดามมาอีกมุจวาจะดีใจนี่จะเรียกจะดอกสุดท้ายเหรอ
แต่ตั้งมาชีแต่ตั้งมาเนาะมาดูอีแล้วนั่นที่ฝ่ายนี้เนี่ยเช่นแล้วตั้งตัวช่วยลียาบาเมสเปนเนี่ยลีแต่ตั้งในจุบานเนาะชูแต่ตั้งจะไปเป็นเช่นมาดูแล้วตั้งตัวช่วยลีแต่ตั้งจุบานเช่นจุบานวันอยู่จุบานบาวันอยู่จุบานบาแต่ตั้งไปเป็นเช่นอยู่แต่ตั้งเลยยังมาอยู่แต่ตั้งโอเคมากชิ้นสุดท้ายที่มาเช่นเนาะแต่เลี้ยงกูเรียลีนั่นช่วยกูเรียลีเปล่าเลยเลี้ยงนั่นตั้งละนั่นที่ฝ่ายนี้เนี่ยมาสู้ว่าวันอยู่เลยมาสู
င်းတော့တောင်းတဏ္ဍာ14ပါတော့တဏ္ဍာ14ပါရှင်းမိရေရဖြစ်ပေါ်လာတဲ့တဏ္ဍာ4ပါတလေး200ပါရှင်းကတိရလေး90ပါ200မဆူအဲ့တခွင်းမျက်ရှိလို့တော့မရင်အဲ့ပုံစံလားဟောဒီပုံစံလားဒါလေးက100နဲ့မမဒီဇိုင်းကလည်းမတူပဲနဲ့ညံစိမ့်လေးညံစိမ့်လေးရဲ့လီမော်လိမ္မော်နီလေးနဲ့ကတောင်းမှတလေးရှိတယ်မှာဆောင်းနာပုံစံလေးကမရှိလို့တော့မာရင်တဏ္ဍာအစ်စ်နေမမတို့တဏ္ဍာအစ်စ်လေးယူထားတော့တဏ္ဍာတကယ်ရှားတယ်မမဒီနေ့ကအင်္ဂါသားမီးအတွက်တဏ္ဍာအဆောင်ဒီရက်ဒီနေ့ကအင်္ဂါသားမီးအတာစားတဲ့နေ့ကိုမတို့အင်္ဂါလေးတရားဒီရက်တဏ္ဍာအဆောင်ရပါမယ်ရှင်ယူတူးရှင်လတ်တော်လေးပဲတကယ်လေးနဲ့ဝေးရမယ်နော်2000နဲ့ရောင်းပတ်မယ်ဒီက95ဖီနေပါလက်တန်းလေးရောက်ခွင့်ဆက်လေးတွေအချင်းချက်ချက်လို့ရပါရဲ့ရှင်တော့ဒါ2000ပါရှင်ဒါလေးယူ2000ချက်ပါပဲเนาะကိုမမတို့ရေဒူးယူဒူးပါဒူးယူဒူးပါရော2000မြောက်ကြောထားပေးမယ်စားပြမယ်မဟုရလေးလေကဲ1000နဲ့ယူလိုက်တော့ရမဟုရလေးအထယ်ဘိုးပဲရောင်းလိုက်တော့မရ1000ရောခက်ခိုင်းပစ္စည်းလေးရောမဟုရများကွက်လေးကိုရှင်ကို1000နဲ့ပဲယူပါယူဝမ်းကွန်းက900 1000ယူပါ1000ရောချက်စီတွန်လေးလားแท็กซี่ตัวเล็กๆไปมั้ยตะตองมาพี่โลเลยไล่ไปไล่ไปแล้วแกตะตองย่ออ่ะเว้ยผัดเลยเหรออยู่วะမဟုတ်ရလေးပါတော့တသောင်းနဲ့ယူပါရှင်မမတို့ရေရောတသောင်းမြန်ကြော်ထားပြီးမြင်ရှင်မကြိုက်ရင်ကြော်မကြိုက်ရင်ကြော်တလင်းစိမ့်လေးရောရုံလေးနဲ့ပြောင်လေးဘယ်လောက်တယ်လေးကတလင်းစိမ့်လေးဒီမှာဘယ်လောက်တယ်လေးကဒါလေးက5000မလားတလင်းစိမ့်လေးရောဒါလေးဒီကဲ3000ရလေး3000မမတို့3000ကဲတလင်းစိမ့်3000ယူပါတစ်ဆက်စာလေး3000ရောပြောင်လေးကြော်သားပြီးလေးပဲရုံလေးရောချစ်စရာကလေးလော့ကက်တီလေးရဘယ်လိုလဲချစ်ဖို့ကောင်းတာလေးတော့စိတ်မပါဘူးကြော်သားပြီးလေးရဲ့ကဲ3000နဲ့ယူလိုက်တော့မမတို့ရေတလင်းစိမ့်3000ယူပါယူတတိပါသူ3000ချက်ပါရှင်3000ချက်ပါရှင်သူက925ဗီနီနေပါတော့မမရေလက်တိုင်းလေးကလေကွင်းဆက်လေးကလေအချင်းချက်လေးကျလို့လေးရပါတယ်တလင်းစိမ့်3000တုံးယူတဲ့ရောမဆဆူရေကျူးကျူးပါရှင်မရောက်ခဲ့ပါမဆဆူလုံးရေရနိုင်တို့ပါစီမရေရနိုင်ရှင်ရနိုင်ပါစီနော်ဆရာနဲ့များချင်းဝင်ရောက်လာပါရှင်လေးတုံးယူတော့နောက်တစ်ယောက်ရှိသေးလားမရှိတော့ဘူးမမဆင်ကြာရှိသေးလားကြောက်ရှိရလားမဆင်ကြာမမတလင်းမအားလေးမရှိတော့ဘူးတော့တယောက်ပဲရတော့မယ်လက်ဆိုင်ကတိုးချော်လေးပါတယ်ချစ်မမရှိတော့ဘူးတယောက်ပဲရတော့မယ်မဆူလုံးမရတော့မှာမမရေမဆာနောက်ကျသွားတယ်မဆင်ညာနောက်ကျသွားတယ်တိတိတိမော်နောက်ကျသွားလို့ပါရှင်ပယ်ရဲပလဲပယ်ရဲတော်မြေပလဲနှစ်ပတ်စုံ1000နဲ့5000လာရောပလဲနှစ်ပတ်စုံ15000တူတာပလဲ1000ဝယ်အကြီးပဲဖူဖောင်းနေရပလဲနဲ့က1000ဝယ်ပဲရောကြီးကြီးကကရော15000ရောင်းနေတော့15000ရော1000ဝယ်ဒီရက်ပလဲနှစ်ပတ်စုံ1000နဲ့5000ယူပါ15ပါရှင်သူလေးကလေမမတို့ရေ95ဖိနေနေပါတော့နှစ်ပတ်စုံလဲဖောင်းစုနေပါပလဲလေးစီဝါမြာပလဲဆောင်နေကိုမတွေ1500ယူပါ15ပါယူ15ဒီရက်ခင်းစက်လေးရရောဘယ်လောက်လဲဒါလေးရလားဒါလေးက12000ရောင်းပြီးတော့ရခင်းစက်လေးဖြောင်ကလေး1000ဝဲလေးပေးမလို့1 2ပဲရောင်းလိုက်တော့ရရရလေးခွဲချင်လို့ရခဲ့ခင်းစက်လေးကလေးကြည့်လာအောင်ရွှေဣစက်နေရလဲမိုးကုတ်ရေးလေးတိုင်းမယ်နော်ခင်းစက်လေးစိန်ကျုံးလေးခင်းစက်လေးကမမတွေမိုးကုတ်ရေးတိုင်းပဲစိန်ကျုံးလေးက1 2ဒီရဟာလေးကဒါလေးရတော့တိုက်ချက်ဆွေယူ1200ပါပလဲလေးက15မိုးကုတ်ရီကချိုးတယ်ဖန်ရီကထက်တယ်မမတို့ရေဒါပေမဲ့မိုးကုတ်ရီကချိုးတယ်ဆိုတာပွင့်တာစိန်မက်တော့စိန်လိုပဲပွင့်ရလားဟိုရငွေရည်လေးတွေပြန်လိုက်ပါလားဒိန်းနဲ့ခက်တဲ့ဟာလေးလေးစနီယူတဲ့โอเคရော့ပေးလိုက်ပြီနော်မမဆူဆူကျေးဇူးများကြီးပါရှင်မလေးရေဟုတ်ကဲ့ပါကေရနာ2ဝိုက်ပါစေလို့မရနာရှေ့ရနာလာပါစေနော်ရနာများစီးတဲ့ဝင်ရလာပါလိမ့်ရှင်1 2อันนี้ยันโมยละผมเปียวบิล่ะตัวเนี่ยล่ะมาก่อนจังกองซิงดิ2ดาสปินเนี่ยดิเมคเกยีดิ
Tadi lihat ya, belakang tadi ada maju dua bu. Jauh lihat. Tadi apa belakang ni? Terus aku. Tung lihat lihat tahu lah. Jauh terus tahu ni lah yang itu jauh tadi ni. Nasib nampak terus ni kerja terus tahu ni ibu dah jauh. Hua pasin. Sepin ni lihat apa? Sepin ni mega ini kali. Takaro pelanggan sini kali. Di karo ni lah tapal kali. Takaro kahnya pelanggan ini kerja terus tahu ni lihat terus tahu ibu pasin. Terus tahu ni apa? Terus tahu ni apa? Lihat terus lihat tahu ni ibu. Talinga mungkin dia lihat cuma ini kali ni jule ya, okay ya mama. Jadi yang di mana cuma yang ke bahasa mama ye, yang naik tuai bahasa mama ye, yang nasi yang lapar ini, oh yang nasi yang orang lapar ini yang lihat juga, masuk dulu. Talia, Talia berapa Talia mama? Yang kau sini ni, lawan kita yuk, kita tinggi tadi siapa tu le, wang pai lah mama. Kita tahu ni ngalah yang berada wang pai sang ah. Kita tahu ni juga mama, mahu makan. Kita tahu ni apa, no wang pai juga sang ah juga sih. ดูเลยอาจารย์เลยนั่งที่ไฟฟินนี่เนี่ยบ้างนับเป็นตรงนี้ก็พังสุดเลยเนี่ยบ้างเช่นแต่ตอนนี้เราไม่มีเพียงกางเต็นท์มาซาอยู่วันไฟโอเคครับเวลาอยู่ในมาซาเย่แค่ชุดมีอาจารย์มาใช่ไหมโอเคบ้างเช่นเวลาอยู่วันบ้านมาเย่ยันนั่งเชียร์ยันนั่งลาบ้านเนาะแต่มีอาจารย์เรื่องวันลาบ้านเชียร์ที่แค่การเนี่ยสิ่งเลยแต่ตอนนี้ก็ยังที่แค่การเนี่ยสิ่งเลยแต่ตอนนี้บ้างเช่นมาเย่การที่การเนี่ยเดียร์มาสุดแล้วเนี่ยวันไฟสิ่งเลยชุดเอ
tabili piang ni pasin. Nampak zonglia fosil ini pasin. Oh, kahne kucing ni tetangga ben. Tetangga yang mama sah wang five bilai bilai mama sah. Jadi ni ada macam macam yang ke pasin. Kerja ni tu apa sih mama ye? Yang nasi ni apa sih no? Yang nasi yang wujud apa sih yang sengah? Piang kampung ni yo. Tetang bayi le. Sengah piang, ah si jauh le mama. Taka udah piang. Tiaga nila xuan piang. Taka jauh si. Taka sebenar ni, tak ada pihak yang mencari gua. Yang orang sini ya, mungkin sini bo. Tapi ni lida yang disuruh datang ni lida. Kena pasang ni disuruh datang lida ni juga. Tapi ni kan mama ruh dia ni, nanti faham ni. Mama dia hat cepat ni aja. Tuli ya. Tuli lah. Shui yang fei le ye shen lin wa ke ye ze ba xi. Le bi ya bo. Li zong li dang yang mlai me. Piang gong zi zong lang na dang yang lo ya le bong gong zi ni ke. Da li ya sa bing ni wa. Da gong ni la chu bia li. Chu shun li. Chu bia li da dang. Da li jiao zi li. Che li. Ke da li li dang yu ba. Jiao zi li. Di ya ni la ke li. Di ya sa bing ni ke li. Da li ya piang gong zi li. Li dang. Shui yang shui yang ne shen lin wa gong zi. 不太雅的，别来。那边种的地吧，那边种的地吧。看看路看的嘛，你看看你看，看那个油条饼的树的细的。看了。那树的油条饼的呢？照大饼的。要么别别别呢？修复要么新的家修复，OK看，么新的家耶。这是伢的嘛？什么的也OK吧？这伢的都外包的嘛？爷爷那些伢那老百姓喏哟。大力个，森林话你也不晓得看看伊大力个，大力个不落来。 八百六嘞，大理个，都是这个大理个里当哈。大理个里当要是另外行情的里当。大理里当。另外嘞，另外一个。没得了。这里这点毛把里养的的。啊。这里也是另外的里当一般行情的，不管哪一块的那把心，行情的妈妈耶。 妈，身体大爷，你当有办了，身体还真的，上哪吃的酱肉木啦？跑到别人家了，身边的酱肉了，酱。八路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 
tayo seling wa dah lirau sih, mama ye dua li. Dah lirau mama 925 li ni apa sih? 925 li ni apa? Dah lirau tayo apa? Thank you very so much. Yeah.
lâu lại xem những gì. Thì sẽ bên này lấy bao lại mà mà. Giá là tông này, đi lấy rồi tông à, theo bút đầu mà hòa xì rồi, à, tao sẽ đào làm được xì rồi, đi đi. Trả lý rồi, trả lý nhà tao rồi, lấy sắp bên nhà tao rồi. Thì sẽ bên này lấy nhà tao này, dùng bà sẽ chơi cái này. Chú tu phải điểm lâu nên nhà tao mới làm bên này đó. Nhà dây này rồi, nhà tao bé hoài xì lại. Ồ, mà cháu gà bé hoài thì lấy đám chân đi làm mà xin đi ra. Mình sẽ hữu đọc cho mà yên, mình sẽ để hữu xin. Bé hoài nghỉ hợp à là bây giờ không được bà biểu lộ này, thà lý nọ thà lý bà, thà lý cho tiền xuyên tông tăng mà xin, không bằng nạt tăng biểu là sắp bên này xây nhiều lên dùng nạt tăng chứ, tôi gần này chú phải phải đi này bà nạt tăng này dùng bà là tối cho lý lấy gì vậy nó là gì, khuyến giải chiến địa chơi lý lấy lô lô gì bà đấy nạt tăng này về dùng bà xin tôi dùng bà xin, ô thì cái này chơi được rồi là gì, tần tần lý chơi mình nạt tăng này về chơi được mấy rồi, tần tần lý nạt tăng này về dùng bà mà đi khán này lý, thì mà lấy cái khán này lý thì bây giờ lấy khán này thì ra biển nạt tăng này về dùng bà xin. La lại ta lì nó, yêu đi áp nhìn đi vào YouTube. Khán nhìn nó tạo ra nơi vào nó, mà mặt ếp được. Yêu đi áp nhìn khán nhìn đi vào nó, khán nhìn đi vào xin. Mô gấu tập vào tương đối ưu đọc cho mẹ sinh nó tạo nơi vào. Chú nó tạo cho bà nó. Nhi là lì dù mẹ rõ đà mà mẹ mô kê hô kê bà. Mình là chết rõ bà ý xin chết rút cho mẹ đi. Cho chú lì tu dù đà mà sụp bì lại bì nó mẹ mẹ yê. Chết rút cho mẹ xin lá sáng bê đê. Lá sáng mẹ mẹ công nê là nhá ít rõ bê mẹ nó. Khu lô xe tu à lì nhá lê gà mẹ là ưu đà lê nhá ít dành thả lại đồ mẹ mẹ nó mà nó, ấy, giờ tao ngủ được nó mà nó, mà mình đâu tăng nó tăng bây giờ mình nó mà thêm mình mà thì cháu thêm bị khai mình mềm mà, giờ, công lý không nhau mà là luôn nó, mình lại chăn thêm mà thêm thay bị mềm nó mà bông nhau bùi mềm nó mà nó, thằng lịch sử tiền giờ mình ngay chưa đo bài xem mà mình làm mua gì, giờ chín chín mai nó mà yêu cái bà, cái giờ này tôi phải bao gì mà gì, giờ nào xem giờ nào làm gì nó, giờ nào xem mình làm gì xin, chín chín mai cái mai nó mà gì, giờ đi lại đi xin, nhà giấy hàng giấy đi làm bìm lụ, ok nó, mà mình đâu gì ok. Thì đôi nhà dân hàng dân mua giá vô mình lời vô. Chà lý gà rô mà mày là tăng bà lâu lê. Mà mà là tăng dùy mà bó xin. Là tăng dùy mà bó xin mà mày. Chà lý gà là tăng sang á bà mà mày sang á bà. Lô bia nó, lô bia nó, tình anh lô bia nó. Chà mà chì mà không xe nè, xin mà chì dù vậy. Khôn cho ta mà xịt đi. Ồ, ế, hông đi, khuôn này sẽ xịt. Hông đi, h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 ông đi. Mà yếu khuôn này sẽ xịt, yá mà làm được điều bí đại cho nó. Mình nghĩ là bí mẹ nó biểu là, ai khai đào mình yếu. Ai khai đào mình biểu là luôn. Tao lưu bảo yá là. Mẹ yếu, thật sự thật xịt à. Thế là mà xử lộ mẹ yá là. Kể là lý, ok, yếu, khuôn này sẽ xịt, khuôn này sẽ xịt, yá là yếu mà ok, yếu. Yếu. Bí lại bí nó, yếu mà rà mô yếu, chứ dứt mà lý xịt, ok, bí đại ta lấy làm mà lấy học cho con đi, bây giờ bạn khen, nhận thật ra đi, chơi cái này đau nhất là, mà má chắc chắn vậy, nó đau nhất là đó, bỏ đồ mũi ra đấy, nó đau nhất là đó, nó đau YouTube, nhỏ ra đấy, nhỏ ra đấy, chú nó đau chưa nhỏ, nó bị bảo vệ đấy, ta lấy nó đau nhất là mũi là, nó đau chắc bao nhiêu? Alamak yang angin bima kahnya bankan yang ada tu yang masa tu okay kat sama le, pilih babi nama mai ye, jadi ni cuma sama ye okay ba, kerja ni tu ayah bazi mai ye, jadi nasi jadi lapar sih no, jadi nasi yang orang lapar sih, ke dalika mata lagi nala, kakak ye, dalika tungguin atau nasi, lesu lili yuria lili ne, tungguin atau, mama sih ni pun pion dia lili, tapi no, le pion yosni masih kuma yom nyai bersih, kami ada mami le, perlu coba kerja ni seling wayo, cakup, okay mama, okay okay sih cakap nama mai ye. Kể đi lô lê, tông mì ngô ngá tao nghe dù lại tọc. Chú đi ăn lê lê ngô lê đáy mê tù á lê, kể đi vui bò nó bò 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 bà lê vui ám mê, đi mà dì lại khe ăn dê lê gù mà. Nãy tù phải xô đi vui ăn lê lê bà xin, chú đi ăn sát đẹp lê lê nó, ngô lê đáy mê vui ám mê xin. Đi mà dì lại ổ mà yê, áp dạ yù lê xin, mà áp dạ lê ăn nà tao yù mà là. Mà sát dạ lô lại tọc, mà hô kể ra lê nà tao ngô yá mà kể nà tao lê l áp giá yêu mẹ mà má già yê, chứ không nhảy đi mày nó mà má yê, ok xin. Cái giờ này tôi phải bao gì mà má yê, giờ này xem giờ này là bao gì nó, giờ này chơi không giờ là bao gì xin. Mà má sư yêu đâu rồi, áp giá xí gì là, phải làm xí gì xí giá thay bị khai. Mà má tông nguyên à tông trần nè nó, mà má tập quen mà tới tông nguyên gì bây giờ mà xin. Tông nguyên à tông trần mà trần la mà la lì bà xin, đà lì bà, đà lì nó, mà má yê, mà má rồi yên mà bị nó đà lì yọ. Chỉ nên xong lì yọ, trần trần đi chăm bị má rồi yọ, đi mà đà lì yọ. Chàng áo dây này yếu nà tăng quá này yàng này đọc. Chàng áo dây này xuyên nà tăng quá này yàng xí ảm mà này đu nà sang á.
Nak cakap itu pelanggan ni tangguh ni juga sih. Pelatih ni kan ada ni baru, pelanggan ni nasi nasi ni nasi apa? Shutu fai fai nasi apa? Juga mama tu ye. Mama tu ye pelanggan ni nasi sushi ye sih. Nasi tangguh ni baru dah ni kan. Ini nasi sushi jom me. Ini nasi sushi jom me. Nampak yang dia di sini tunggu dia mah yang mimi. Tali yang nasi tangguh ni kan amat dah jauh yang kencing cakap lah mama ye. Ini nasi tangguh ni baru juga. Ada tangguh ni mana sih? Mesti bila yang dah aku ada yang sih dia tua. Di sini tunggu dia mah kaya mana. Mata di bawah, ubah macam siapa? Yang saya, yang saya mahu mata di hati minggu. Kena sanga, shutu fai kena sanga, mama ye, mama ye. Jangan lupa si mali. Tado, tado, juga kena sanga. Okay, semua belajar bina tado. Jadi ni yang kita semua okay, bawa ke jenah itu apa si mama ye, jenah siapa jenah apa si no, jenah siapa punya apa si siok. Jangan lupa si mami lah. Jangan lupa lepas sama siapa tu dia, pasal siapa tu dia, baru lupa dalam tu. Jangan lupa lepas sama siapa loka mali. Aku sekarang mesti dia tu lumba tahu mulo, tu mian cinti dia, tidak, tu luar sekarang mesti jauh, balik zaman ni mesti. Kau mama, kau dia mama, mogo dia, kau dia mama, kau dia mama ye. Kalau dia, masa ni jalan nasang ah, okay kah, ya masa ni jalan nasang ni, balik kalian sebelum mama, ya masa ni jalan nasang ah, cuci cuci mai, no, okay pasi mama ye, kerja ni dua, pasi mama ye, yang nasi, yang lapar si no, kerja ni asyik pun yang lapar isi, jalan nasang ah, yo, ni yang lompi lagi no, ni yang lompi lagi, dia ni tahu yang ah, tahu juli, kau mama lo. Kau malu juga, tunggu yang datang yang tak biar ni yo. Tapi tunggu yang datang yang tak biar, tunggu yang datang juga. Pernah aku ni yang biar mama. Kali ni pernah aku ni apa lau dong dalam kau jual ni ni. Mama ye beli ni, apa lau ni? Macam la. Ayam datang ni jangan datang lupa ni. Mama kau ni dalam yang datang mama beli, dalam datang lupa beli bau sih kau ni. Dalam beli yo, beli yo jauh tak pun beli ni sih. Dalam datang ni juga, tu ni kau jual ni apa ni ni ni. Cek ni datang yo, ni cari muka ni datang. Talian juga fikir bahasa, ada juga no, moga tu bawa tu nanti pernah nyali bahasa, moga tu bawa tu nanti pernah nyali bah, nak pengajian ni moga guru ni lajar bahu no aku malu, ayah aku lagi bukan ada moga guru ni, aku malu ayah ni lagi bukan ada. Taya lulu, ni pernah bukan yang susu mentang ni, moga yang bukan susu mentang ni, moga kasih kasih ni no, talian, talian ada mian jual tapi mana yo, kan ada limau. เรานั่นแหละจะมาเราเรานั่นแหละเปล่านั่นแหละเฮ้ที่อะไรเนี่ยลีองลีวันลีเฮ้โอ้โหตาลีกะช่วงนี้เอาเรื่องเนี่ยลีเนี่ยซับไรจะตัดชิ้นเนี่ยปุ้ยเนี่ยเนาะแต่ลีพี่เมย์จะรู้ไม่ใช่หรอกล่ะตาลีงานตั้งอยู่ จะพูดว่าไม่ใช่เรื่องงาตาวที่เอาไปยามะน้ำมันน้ำจะตอนใส่มือสูงยานี่อย่างงาตาวอยู่เป็นยี่ชิ้นอิสระเลยงาตาวแต่บอกว่าเป็นยานี่เป็นนี่เลยให้ยี่มาโชว์ลุงทะเลงาตาวงาตาวทะเลงาตาวอยู่ปะมามาโรยทะเลงาตาวเสียงโบราณเป็นยี่เลยเนาะเป็นยานี่สวยเลยเป็นยี่เลยงาตาวจะตัดชิ้นเลยงาตาวนักวิ่งนักสวยเลยมันนี่สระนักสวยเลยเอ้ห้องเดียวห้องเดียวดามันนี่สระนักสวยเลยแต่อเมริกาที่ยานักวิ่งบอกว่าลิขมาจังกิสระเลยแก มีเนี่ยสารเนี่ยสิงห์อาตาวประเดี๋ยวมีอาสุราเนี่ยมาปีเวลุยานี่สิงห์อาตาวแต่เรื่องอาตาวบางอาตาวมาเป็นยี่หรือว่าเจ้าอิจฉุลีเนี่ยอาตาวเจ้าอิจฉุลีเนี่ยอาตาวชูฟ้าชูฟ้าชูฟ้าอาตาวนั่นเลยเจ้าอย่าเป็นยี่บ้านเราชูอะไรอย่างชูอะไรบ้างอะไรอย่างอาตาว Hello，阿龙妈咪个老百姓，哦，阿龙妈咪个老百姓。 哎，还不对嘞！阿拉没休息嘛，吃不下面的，不要你不要我。咋嘞？伢子呢？蘑菇面蛋熬菜半高格里把心，还真把阿弟这边身高伢子伢子呢？你来找些事，他不用我东大东说伢子嘞，他等我来养老伢子，你吃当那就把心完了，要吃当要伢子喊真。蘑菇面蛋熬菜还真，第六第一在台北公，下部他们来找了，你吃当那边来找。 伢子，你吃当那句吧，兄弟难度快，你呢？老公妈瑞吃当，蘑菇面蛋熬菜里，汉正一斗几呗？伢子，你说嘛？伢子，我今年过嘛？伢子，今年你伢子，我上班的，兄弟，伢子，你这个哩，伢子，我上班的，蘑菇面蛋熬菜里吧，先，他哩在给谁？妈妈瑞吃当，今年就把喏，蘑菇面，蘑菇面蛋熬菜里吃当，这把面，哦嘛哩，汉正一给做嘛给。 มานั่นถ้าลูกจะรู้ดังไม่ใช่บูต้องโจ้ใช่ไหมฮันเจนี่ว่าที่จะเจ้าจะเจ้าก็ยิ่งใช่ไหมเจนี่ว่าไม่ใช่ดอกพุ่งอาคังเกาหลีเนี่ย
โอ้โหดาลิชิตาวแต่เนาะกูมาลูกตะคาตะคายาบุตรดาวมันเหลวูมีอาเซิงนะมีอาเซิงฮันเซิงตรงตรงเปยอยู่หมดเปยมาถั่วๆนี่เจ้าไซถั่วๆนี่ดาลิชิตาวนี่ป่ะเปลี่ยนตัดดาล่ะล่ะพับรู้เลยซอยไอ้ยาวเนี่ยไลน์เซ็นเนาะอยู่อ่ะพอดีมาเยลาไลต์ดาลีโอ้โมลาแจ่นเนาะลาแจ่นเนาะญาเซ็งเลจิหลาญาสิเดียวซ้วยก่อเนี่ยเว้ยซ้งฟันเนี่ยเลยเว้ยกวนกอกจีดิโกมารกวนกอกจีดิญาเซ็งตะกอกดาตองบายยาลงยาดิโหหัวยอเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวตุ๊ตุ๊เดี๋ยวเลยแม่ว่าน้าป้าจะตรงกงเลยนี่ลำดาลีบ้านเนาะดาลีบ้านอ๋อดาลีใจเดียวสุดแล้วมาลาบีบ้านเนาะโอ้มาเลยเนาะบาลุเลยลูกดาลีดีกะลาเลยเลยมามาลูกฮัลโหลฮัลโหลค่ะอารมณ์ไม่มีเงาบ้าสติเกิดสุดหรอดีอ่ะจอกโกเปลี่ยนแล้วค่ะนะจอกปยุบโหลล่ะไม่ดีติชาแล้วไม่ดีอ๋อไม่ยาวอย่างดีพูดลูกค่ะอ่าตาลียอตาลียามะม้าฤยญาซิงเลยบาโมโกญาตันออกไซเลยตัวบลูเปียไปตัวละนะจะจะพูดซะมาเตียญาซิงเลยดาลีก็โยดะเลยนี่ดาลีบลาเลยมะม้า4ปွင့်บลเบ้วายนี่ดิ2000กว่ายายได้มะม้าล่ะเลยยอดาลีอ่ะมาญาซิงเลย25ยอโมโกญาตันออกไซ2000กว่าเนี่ยอยู่บา25อยู่บา2525อยู่บา25อยู่บาดาลีก็รอมะม้าลูกเยยูเรียบริเนลีเนบา25บาชิละตายลี14ตอญาเซิงลีญาเซิงลีกูมาละตายลี14ถ้าบาเม2000กว่าเนเบยอยู่บาชิยูเรียบริเนลีบา25อยู่บา25อยู่บามะม้าลูกเยมะม้าลูกเยดาลีก็2000กว่าบาเมชิจาจิสุมารุมาลาปิบาเนาะยู25บา25อยู่บาอ๋อยายาไปทํามาลูกบ่เมอะยังละตอลีမမဆဆု25โอเคခါစမလေးပေးလိုက်ပြီနော်မမဆဆုရေကျေးဇူးများတင်ပါတယ်နော်မမဟုတ်ခဲ့ပါရှင်မရေကေရနာတူပါစီမရေရနာရှေရနာလာပါစီနော်ကျေးဇူးများကြီးပဲဝင်ရလာပါလိမ့်ရှင်ရဒါလေးရောက်ပေးလိုက်မယ်ရဟန်ချင်းလေးဟန်ချင်းလေးရိုးရပိန်နေလေးနဲ့အများစိန်လေးရောအောက်ဘက်ကအပြအပန်းအပြပန်းဆွဲကြီးကဘလောက်ဖရာလေးနေမှာဒါလေးနေမှာပြပြီးမယ်နော်မမရေပြပြီးပါမယ်ရှင်ဒါလေးရောက်ကြိုက်တဲ့စိန်မမယူပါနှစ်ကျိုးမမ9000နဲ့ယူလိုက်တော့အများစိန်ဟန်ချင်းလေးမမဒါလေးက4000ရောင်းတာလေးပန်းပုံစံပန်းကက်လေးနဲ့နော်ဒါလေးရိုဂိုနိုက်ပန်းကနှစ်ကျိုးမှ9000နဲ့ယူပါသူလေးတွေကမမရိုးရားပိန်နဲ့လေးနဲ့ပါရှင်ရိုးရားပိန်နဲ့လေးနှစ်ကျိုး9000နဲ့ယူပါနော်နှစ်ကျိုး9000ဒါလေးက4000မလားဒါလေးက3000ပဲဆိုရင်9000ပဲကြတာလေးကြက်တဲ့ဆိုရင်9000နဲ့ယူပါရှင်ဒါလေးက4000ဒါလေးက3000ပဲနှစ်ကျိုးကို9000နဲ့ယူပါသူကရိုးရားပိန်နဲ့လေးနဲ့ပါရိုးရားပိန်နဲ့လေးနဲ့ပါဒါလေးက4000ဒါလေးက3000ပဲ9000ဝဲယူပါရှင်9000ဝဲယူပါရှင်မမတို့ရေရိုးရားပိန်နေလေးနဲ့လှတော်လေးပဲလှဆိုမှလှလေးအရင်လှတော်လေးပဲညာစိန်နေကြောက်ကြတာပွင့်အားကောင်းကောင်းလေးနေလောဒါလေးကပင်းလေးလားပင်းလက်စွန့်လေးပြတ်ဘောခဏအပြမီးပြန်ကြလေးဆွဲခိုင်းမီးထားလို့မရောဒါလေးမမမမနှစ်နာရီဒီရက်နီလာလေးကလေးအလယ်မောင်ရောဒါလေးကငါးကရက်ဆိုင်လေးပါရှင်မိုးကုတ်နီလာလေးပါနော်မုန်ကုတ်တဝါတွေ့တဲ့ဆစ်လေးကိုဒီဘေးကဟာလေးက3လုံးစီဒီရဟာလေးဒီက4လုံးစီမမဒုတိယအနောက်ဘေးဆုံးအထက်ကဟာက4လုံးစီမမဒီလေက3လုံးစီနဲ့သွားမယ်ရှင်တူအငွေတဲ့ဟမ်းမိတ်ပရိန်နဲ့လေးပါနော်ရိုးရားပရိန်နဲ့လေးနဲ့ပါငွေပေါင်းမှုတရားရခိုင်နှုန်းပြေပရိန်နဲ့လေးတက်တက်လုံးဝေးရတက်ပေါင်းဝေးပစ္စည်းလေးမမဒါလေးကမမရေ9,500ပါယူ9,000ပဲနဲ့ယူပါနော်မမရေငွေတဲ့ဟမ်းမိတ်လေးပါရှင်ငွေတဲ့ပရိန်နဲ့ဟမ်းမိတ်လေးကိုမလေး9,000ပဲနဲ့ရောင်းပတ်မယ်ရှင်ဒါလေးကလေนีลาบาเนาะนีลาบาရှင်မိုးကုတ်နီလာလေးပါရှင်မာဒီရဲ့အလေရောက်တပွင့်ရဲ့ဦးလေးပွင့်ကောက်လေးနဲ့ဥတန်နေမယ်เนาะမာဒီရဲ့အလေရောက်ပွင့်ကောက်လေးနဲ့ဥတန်နေမယ်လှနေမယ်မမကြီးဒီမှာကြည့်လိုက်ကြာခဲအိဆက်နေရာလေးပဲရှင်မိုးကုတ်နီလာလေးပါဒီနန်းတစ်ချက်လေးပဲဒီမှာဒါလေးကလေခေါ်လေးပေါ့เนา
ဒီရလေခေါ်လေးချက်ချောက်ပါလို့မို့လေဒီနေ့လေးရနော်ဒီမှာဒါလေးကဒီနေ့နဲ့တသေးလေးခေါ်လေးတော့ပါသွားလို့မမရေးပွင့်ောက်ပါရှင်တပွင့်နေနေပြန်နေပါမင်းလည်း9သိန်းဝဲပဲယူပါနီလာပါရှင်မုံကုတ်နီလာလေးမမပြခဲဤဆက်နေရလေးပဲရှင်မုံကုတ်တဘာဝတွင်းထွက်နီလာစစ်စစ်လေးကိုမှတူပါလေငွေရဟမ်းမိတ်လေးနေနော်ပါလို့လေတော့ဒါလေးပါနော်ဒါလေးပါမမနဲ့ဒါကြီးချမထားကရောင်းဆုံးလေးမမထားကရောင်းဆုံးလေးစူတာတင်ထားရမယ်ကြောက်မမပဲမမဘူးဝယ်ထားလေးဟမ်ဟောမမဗရာမွေးဟုတ်ကဲ့ပါစပတ်ခပိုင်ဝင်လေးဟုတ်ကဲ့မမရပါရရှင်ဟုတ်ကဲ့ပါမမရေးโอเคป่ะโอเคป่ะดาลิยอปะยิงเลียวันไฟล่ะยอปะยิงนี่ตะตางแว้นเนอยู่บาชิไมค์ละตางแว้นล่ะดิเฮ้ฮบป่ะมาล่ะแจตะตางเน9000อยู่บา15อยู่บา15อยู่บาตูอ่ะเลยอ๋อปะยิงละสุเลยตะตางแว้นเนยังป่ะเมนไฟล์นี้นี่บาชิมะมาอยู่เนาะมันนะเลยสุอยู่ท้ายมากูอ่ะปะสันบอเนสุท้าอะล่ะนี่กะมะมามันนะนายดาลิล่ะนี่มะมามะมาสุเลยตะเกสุท้าเต็งท้าให้เจ้ามะมารู้สุเลยปะสันบอเลยสุล่ะนี่เวท้ามะมาอูดอดาลิยอดาลิยอป้วนกอกกะนี่เปกုံเนอะอีเนี่ยนี่ပွင့်ကောက်ဖြစ်တဲ့အတွက်လေမမတကယ်ကိုဝယ်ထားပြီးစုထားရမယ်ကြောက်ထဲမှာပါရင်တော့မမဒါလေးကထားကောင်းရောင်းစွန်တာမျိုးပြောမမကြီးထားကောင်းရောင်းစွန်ဆိုတာဒါကိုပြောတာပါမမကြီးယူရမှာနော်ဒါလေးကဒီလိုပွင့်ကောက်ကိုဒီလိုပယ်ကုန်နဲ့ရှားရှားဖို့မလွယ်ဘူးမမသူကလေဒီညခေါ်ချက်ထောက်တာနည်းနည်းလေးမစင်လို့ပေါ့နော်တိတ်မစင်လို့မို့ဒါအစင်တာဆိုတာကလေ break ကြောင့်တော့တကယ်ကိုထောင်ကြောက်ဖြစ်တယ်မမကြီး break နဲ့ကိုရောင်းလို့ရသူအရေးရတော့လုံးဝပြည့်စုံသွားကြီး corn flower ရဲ့အရေးတက်ကိုလေအရေးရတော့လုံးဝပြည့်သွားကြီးဒီမှာသူကလေကြောက်ကနည်းနည်းစင်စင်လို့လေจ้าวเล็ดสุล่ะมาวุล่ะมะมาดาลีก็จ้าวิดาลีก็จ้าวินเลยป่ะมะมาเยนีลาลีดาลีก็ณป่นตะกะละต้อมมาเนาะดาลีอะล่ะดาลีก็ป้วนกอกเลยมะมาเยดาลีเล่ๆชุ้นถูเลยดูล่ะมะมาเยดาลีก็ณตั้งเว้ยရှင်ดาลีก็ณตั้งเว้ยอยู่ป่ะอยู่25ป่ะ25อยู่ป่ะตูก็ร่องงวยเนี่ยแฮมเมดเลยป่ะบรินเนี่ย4ป่ะเนาะมะมาเยงวยเนี่ยบรินเนี่ยแฮมเมดเลยป่ะရှင်ตูอ่ะงวยเนี่ยบางมุเตียยาไก่นูเป้ยบรินเนี่ย4ป่ะตะตะลงงวยเยอะเลยอ่ะติซี4ป่ะดาลีก็ณตั้งเว้ยရှင်နီလာကိုပြောတာလေရှမ်းဟမ်ဟမ်အော်ဒါပုတ်ပါဦးမဘာလေးတော့မျိုးလက်စွပ်ကကြားဝတ်လားမဝတ်လားနီလာကအလဲပွန်းဆိုင်ကိုတော့ကြိုက်တယ်တဲ့မမဆုံးနာဟာလေးလားနီလာမဝတ်မမမဝတ်အလားမဝတ်ပါတော့ဒါလေးပြန်ကြော်လာပြီးမယ်ချစ်ကန်တောင်းချစ်ကန်နေဒီတက်လက်ပြပြမယ်နော်လက်ပြလိုက်တော့မမအလဲပွန်းဆိုင်နဲ့ပြောနေချင်မမနဲ့နိုင်အဲ့ဒါလေးလေးစိတ်ကူးလွဲနေမမပတ်စံကခုချိန်ကမမတို့မြန်မာနိုင်ငံကမြန်မာငွေစည်းဘာမှမဝမရှိဘူးမမတဲ့မဲ့လက်ထဲမှာလေးပတ်စံထားတယ်အဖိုးမတန်ဘူးမမဟိုကြောက်ဝဲထားရညက်လာတာမမကြောက်ဝဲထားမအောင်မြတ်မာတော့မမရေကြောက်ဝဲထားမအောင်မြတ်မာကြောက်ဝဲထားမအောင်မြတ်မာမမရေခုချိန်မှာငွေစည်းရငွေရဘာမှတန်ဖို့မရှိနေဘူးချိန်မှာမြန်မာနိုင်ငံမှာအဲ့ဒါလေးဖွင့်ထားမမဒါလေးရော့ဆက်လင်းဝါလေးကဘလားမလားလေးကရိုးရရတယ်တူကလေးခိုင်မလားလေးကလေးတော့လားမမဆလင်းဝါလော့ကက်လေးခခိုင်ကြီး4000ရိုက်တော့နော်တူကာလာလေးပါရှင်လုံးလိုက်တော့မမလေး4000ရိုက်တော့ဆလင်းဝါလေးလော့ကက်ကြီးပဲဘေးမှာစင်ရင်ကြီးနဲ့ခေါ်ခေါ်ယူရပါမယ်ရှင်နော်4000နဲ့ပဲယူပေးပါရှင် U4 ပါနော်4000ကျပ်ပါပဲနော်မမဝတ်မမဝတ်ရနေလဲလွတ်စုကမကြီးမင်းကလေးဝတ်ပါရှင်မမနာကဝတ်ရလွတ်စုလေးကမင်းကလေးဝတ်ပါမမကြီးမင်းကလေးဝတ်ပါမမကြီးဒါလေးတည်းကမမမင်းကလေးမမရေနော်လက်မဝတ်ဆိုလည်းတိုင်းမပြေနေတော့လေဟောမမဟောဟောဟောမဝတ်ဆိုလည်းတိုင်းမပြေတော့မက9800တော့လေဒါလေးရှင်ဒါလေးပါဒါလေးကကြိုက်တယ်ဆိုမမရေဒါလေးက4000ရှင်ဒါလေးဒါလေးကလေမမရိုးရားပြိန်နေလေးနဲ့ဒါလေးကပလက်မိုးစေးလေးပလက်လေးမထိုက် wifi ပြန်ကောင်းစေးမိုးစေးကျိုးနေတွေ့လေးတသောင်းဝဲယူပါရှင်ဒါလေးတွေကဲတသောင်းနဲ့9000ပဲယူမမရိုးလိုင်းချသွားလားမမတို့ရေ25နော်တသောင်းဝဲပဲရှင်ဒါလေးကတသောင်းနဲ့9000ယူပါ12လိုက်တို့လိုင်းချမယ်ဒီနေ့ဟေးဘမဟွာနင်းလွင်ထားဆိုတော့သူကမရဲအင်တာနက်နဲ့ဆိုကြမယ်ဒီနေ့ယူ25ပါနော်25ယူပါတသောင်းဝဲယူပါရှင်မမတို့ရေသူလေးကဟိုဟုတ်တယ်နော်ဒါလေးကရိုးရရိနေလေးနဲ့ပါ wifi ပါရှင်25ယူပါရှင်ပြန်ကောင်းစင်းမိုးစလေးပ
young thing, who is a lady, you, the downway by Shin, the Liga dog, the downway name, you be by one party by Sanga, you by Kana Lodo, but you say she, like she, Mama. Sanga, you, your muscles, Sanga, just imagine my no mamma, okay, by Shin, while he be. I can't, Kana Lodo, said he. Kana Lodo, okay, yappy. Talia Balade, Pierre Longjoli, Pierre Longjoli, don't down Yamala. My ye don't down your pale day long, don't down your mind, don't down your little down. Taliga 95 linear, Hanon Liga, my ye. Taliga 95 linear, pale day long, don't down as you are. Tali don't down the patch, pale day long, don't down you are. Pale day long, jog the legal, don't down name as you are. She's not kind of the same. Don't down your gentle. Talia, now they need a little of my kind. Mongo Yanta outside the Lita and Roma Lita. Then you find where you're so evil, Jite, Mamaka. Can a lame or long jogo? Jama by a lipo, Jamie, no, eh, long jolly. Tali Lita and Yuano, Yazin Lishin. Oh, Piana, don't want to get a side, you know, Yazin Legally. Low on my Yachi Majibi Mobby. Yachi Majin and Michu Blamaby. Yachi Majin Michu, which are double winning nearby the Lita Yuba, eh, the Lila Yabi Lamino. Tali lay down you by saying, You're down and lay down you four out of your time. The long will lay down you in my son, Lima, Kana Lima, Yazi, and Tali lay down in the wood alarm. Tivaka can the Divan Yazi. Tian Yazi and Diaman and Lejay, they know, Dulia Lee. Tivian Yazi and Nejay, they pay the Kazaroli, no, my Yi never go to any cinema. So I like that lay down in the wood body, no money, you lay down to passion. To lay down your yard in the lane in oil. Hey, Lani, no, Lilia. Oh, she thinks. Get the young on the linen so you can not down as you are, you do your. You are two guys in the town, you are in the town, the town, tap tap. Get not down as you are, you are in the town. Young on the inner sale, you are being in the lunar. Get not down as you are, you do are. Let's put your collider. Tarina down, maybe you are maru ye, mamaru ye. Young on the inner sale, two car linen or in the town, you are in the town. Finally, I'm going to be my mom. Talia thinks I don't want to fight. Second, the side she got dog, Kumaru Yi, Talia the town where you want to fight. Tiani Lanesolia, one fine near you are Sangaba, about Lee, Kan and Nesolia the town where you are. Talia got a Yorian in the Greenness of Ivano, Tali the town where we. Tis I need the galley, Lujing will lunge within there, Mamma Yi, Lujiba women lunge within there, and I was a Michiam, Miami, Yali, Miu Machine. Chule me you. Salam salam, my human salam, my yo. My human salam, my human, my human salam. Shura salam, my salam, salam salam. She in the kitchen, lady, not in the daily work. The town where we are kindly heard. Yeah, oh, not like that. My yo, my yo. Talia, dear long jolly out to my kindly more long jolly. Ah, no. Long jaw. A ye, darling, low light or lay down, a little lay down. My ye, my ye. Lay down, young be lay down, party. Be my party, nearly by a chip, you know, little lay down. Be my chip, Dilla. Tally lay down your lay down. Teach out a minute, lay down, eh, take out in the bunch of young be lay down your. Tally lay down as you are lay down, and you have been lead by some 95 lay down. Tia leave my young Yaman, so you lay a man on long jaw. Who are? Lay, the little demo lay. Okay, that the year, okay, but the year to my chin, okay, ba. Did you not do what was the Yanashi and Labazin? Oh, you must know, you're like my honey, Ming Laba. Naka to TV, that young and you like that, eh? How la, mamma, you bloody, no, mamma, ye, mamma, ye, I said. Oh, mamma, I guess, okay, you bash in. Hi, Mara, my Helen, hi, Mara, Talio. Can Nila, any kind of dear banking life between them? My Helen, dream, my Helen will sound the alarm, do. Nila, Mamma, need my Helen to know, Mamma, Tiger, Nila, ye, Dali, go on, sound the alarm, do, Mamma, Helen, ye, Dima. Wait a hammy, ye, put out, ye, Mamma. Dima, I live one, I can allow she, go, my dear. I lay me one, I can see it in any family, call it a town, Mamma. Mogong Nila, Jacket is sent, ye, Mamma. Delay, one, I can see, and my William Hammond in the Loma Jacket is sent, ye, Mamma, ye. Go, my dear, ye, me, maybe I may go my yo.
မီးလေးမိလိုက်ကလေးခလုံးနေလိုက်မီးလေးမိပြပေးမယ်ချမဒီမှာကြည့်လာအောင်မုံကုန်းနေလာလေးအေးသားလေးချမမမဟန်နေရေးဒီမှာပစ္စည်းကောင်းလေးကိုမအောင်စောင့်နေရလားမသိဘူးဒါလေးဒါလေးကိုပြန်ပေးလိုက်ရမှာကြောက်တယ်လွတ်လွတ်သွားမှာစိုးရယ်ကိုစီမှာဝင်နေကြလောပန်းနေကိုဒီလိုပစ္စည်းကောင်းလေးတွေကိုရစေချင်တာမမနေဒါလေးလေးဒီမှာကြည့်လိုက်လည်းကြရင်တော့ဒီမှာတစ်ချက်လေးနည်းနည်းလေးကော်ရီထားလို့မမရည်ဒါကြလေတိတ်မစင်လို့မို့တကယ်စိတ်မီဆိုဒီတပွေတည်းဟိုရာကြောက်ပါရှင်ပရိတ်ကြောက်ထောင်ကြောက်သွားရင်မမရည်ငါးကလက်တော့ तू อ่ะအရေးရတော့ပြောစရာမလိုတော့မမအရေးရတော့ပြောစရာမလိုဘူး तू อ่ะဟိုပါပဲရှင်ကြောက်ကလေတိတ်မစင်လို့မို့ထင်ပါဒါလေးဒါလေးကမမ9သိန်းခွဲနဲ့ပဲယူထားရောမမရော9သိန်းနဲ့5တောင်းဒါလေးကတော့9သိန်းနဲ့5တောင်းပါနီလာလိုက်တကယ်လေးပြန်ကြွားလားဟုတ်ကြနီလာတည်ရပါနီလာနဲ့ကလေးပြန်ပါကျေးဇူးရှင်ရိုက်ချင်တာဒါလေးရော့ဒါလေးကတော့9သိန်းနဲ့5တောင်းပါမမဟန်လေးဒါလေးယူထားတော့ကိုမပတ်ဆက်ပေါ်နေယူထားခုချိန်မှာမြန်မာငွေစည်းတွေကဘာမှမရှိဘူးဒါလေးတွေယူထားရမှာစိမ့်နေအနယ်ရယူပါလေရှင်နဲ့အဲစိမ့်ပြန်ပြပါတီတီတစ်တမောစိမ့်ပြန်ပြပါလေးတို့ဒီလေးဟုတ်တယ်စိမ့်နေရွေနုတယ်ဒီမဆဆုကိုမဆဆူကအရန်ကိုကပြားလေးစတော့နော်ကိုမကအမလီပျော်တက်လိုက်တာလေးနော်ကဲဒါလေးနော်ဒါလေးနော်ကိုရီကအန်တီဖြစ်နေပြီတဲ့မမဟုတ်လားအန်တီရောမဟုတ်လောက်ပြီပါဘူးရှင်ရော့ဒါလေးက9သိန်းနဲ့5တောင်းတကယ်ကိုရစေချင်ပါတယ်အော်ခွမ်းမက်နေရတက်လာတာဒါလေးက9သိန်းခွဲနဲ့ရောင်းထားပြီးရအလျားတစ်ပွင့်ပဲငါကလည်းဝင်းညင်ဆိုင်ကြည့်ပါနော်ပွင့်ောက်ကြည့်ပါရှင်မမဟန်လေးနော်တို့ရေးဒါလေးယူနော်ချမတကယ်ယူဖို့ပြောချင်တယ်ဒါလေးကိုလေယူမမအဲ့ဒါလေးမန္တန်တိုင်းလေကြိုက်တယ်ဆိုယူလိုက်လေဘသူနေယူစေချင်တယ်အဲ့ဒါလေးကိုလှလုံးမို့ချက်စီလေးဘလောက်လဲဝမ်းဖိုက်လားရိုးရရလေးနေမှာတသိန်းသိန်းလေးဝမ်းဖိုက်ရလဲသလင်းသိန်းလေးရော့ချက်စီတုန်နေလေးပါတသိန်းတသန်းခွဲကျော်ဝမ်းဖိုက်ရော့35တသန်းခွဲနဲ့ပဲယူပါယူ35ရှင့်တသန်းခွဲသူလေးကရိုးရရပိနေလေးနေပါယူဝမ်းဖိုက်ပါ35ယူပါချက်စီတုန်နေတသိန်းသိန်း15000တော့ပါရှင့်တသန်းခွဲယူပါနော်35ယူတယ်မမစင်ပြာโอเคပါရှင့်ကျေးဇူးပါတော့မကြီးရပ်ပြပါခဲ့ရလာတို့ပါပါစီမကြီးရလာရှိရလာပါစီနော်ပြန်များစီဝင်ရလာပါလိမ့်ရှင်ကားနဲ့လေးစုံသားပဲမာကြီးရတော့မာကြီးရဲ့ရော့နံပါတ်တစ်ဖက်ကပျောက်သွားပြီကျသွားပြီဒီမှာလက်တရားနေပြီတော့ဒါလေးကဘယ်လောက်လဲလှတာပဲငွေတိုင်းပဲကဲ2000လားလုံးလိုက်တော့2000ဘယ်နဲ့တူဖတ်ရမလဲဘဇုံးစီကားနဲ့များကွက်လေး2000ဆက်ဆက်ပါလေး only one လား limited လေးတွေပေါ့ကဲ2000နဲ့ယူပါရှင်2000ကျနဲ့ရောင်းပေးပါမယ်ရှင်အမလေးရော2000နဲ့ပဲယူပါရှင်ယူတူးပါဂါနဲ့လိမ်မော်နံပါတ်စုံလေးယူ2000ကျပေးမမတို့လှရည်နော်ထထဲကြီးပါရှင်ထထဲကြီးနဲ့လှလှကြည့်ဒီနေ့မစကိုင်းတော့တတ်မလာဘူးနော်ကိုမဘယ်မှာရောက်နေလဲမသိအဲ့ဒါလေးလားဘာလို့ဆူတာမမဟိုယ်ဝေးညာနေမိရစလင်းဝါလေးဘယ်လောက်တည်းတော့7000 25လားမစလင်းဝါလေး2000ခွဲရတော့ရိုးရတဲ့25 25စလင်းဝါကလေး2000ခွဲနဲ့ယူပါစိတ်ဆန္ဒဆိုလက်ဆောင်ပေးဖို့စိတ်ဆန္ဒလေးစလိုင်းကမကောင်းတော့ခုမှငကပ်ပဲရှိသေးတယ်ဘယ်လိုရမလဲမမခက်ခိုင်းအမြောင်းပေးပါတူလေးတနာပါလေညနေထိုင်နေတူလေးဘယ်လိုနေမလဲမသိဘူးဒါလေး25เนาะ YouTube 5ပါ25ယူပါရှင့်เนาะမမတို့ရေသူလေးကရိုးရားရိန်နေလေးနေเนาะပလက်တီနံကားလေး2000ခွဲရလေးမကြိုက်ကြော် KY ရောက်လူကြော်ရော့အိုးမလေးခါနဲ့လေးလာလိုက်လားခါနဲ့လေးပိတ်လာဟောလား3ကလက်ဆက်လေးဘယ်လိုခိုင်2000တော့2000ရလို့2000 YouTube ဒါလေးတော့ကောင်းပြီလာအောင်ဆက်ကွန်ဆက်ရှိဆက်ကွန်ကွာဆက်ရှိဒါလေးရဈေးရောင်းတော့မတော်ဘူးပြရပြီလို့ကဲဒါလေး2000နဲ့2000မမ2000ဒါလေး2000နဲ့ယူပါရှင်ဒါလေးကတော့လေရိုးရရိန်နဲ့လေးနဲ့ပါနော်ယူ2000ကျက်နဲ့ရောင်းပတ်မယ်နော်ဂါးနဲ့လေးဂါးနဲ့ဈေးလေးကိုမှဒါလေးက3ခွက်နော်ကူရှင်ခွက်လေးပါရှင်ကူရှင်လေးတစ်ထပ်ပါမယ်ရိုးရရိန်နဲ့လေးနဲ့ပလက်တီနံကလာလေးနဲ့ပါနော်2000ပဲရောင်းပေးမယ်ကြည့်လောက်အိုးဒီအရေးရလေးဒါစပီနီဆိုရင်ငါလေးဒါခဲကုတ်ရာကြောက်ဖြစ်မှာရောဘယ်လိုလဲပိတ်ထားလေးတကယ်တကယ်ကမမတို့ရေတူကလေးစပီနေတာအေးဆိုရင်ဒါလေးရလေလေတကယ်ကိုလေရာကြောက်ပင်တော့တကယ်လေးစပီနေလေးလိုက်ပြီဆိုလဲဘယ်ရရနလားလေဘယ်လိုဈေးကောင်းလဲဆိုတာမရှိဘူးကြောက်
จ้าหน้าบีส่วนเด็กเกี่ยวใจเสียไปสเปเชียลสีกางด้วยมาเลยจ้าหน้าลีเวดบุรอยี่จีเจ้าหน้าดีเป็นไปใส่มูลายี่จีกูมาโดนทารีส่วนนี้นะตามไม่ยังพิธาเลยอยู่นะตามไปพี่เราอธิคัตาเลยวุบารีนอนนะตามลีเนี่ยทารีส่วนนี้เจียงเขาวุ่นพัฒนาใจไหมตอนนี้ลาไลตาเลยห้องเดียมามาอย่างลาลีนะตามลีเวดมาขานเนี่ยลีมาเชื่อจุดหนอมามาเราอยู่ยามาลาลีนะสเลนว่าสรีนะแกจีเมย์ห้องมามานักเกลีล่ะนักก้ามามาก้ามามาก้าจวนอายุเนี่ยมีนี่อายุเนี่ยไม่ใช่หูลูกมามาแล้วตายมาโดนเลยใช่ไหมแบงค์ชูมามาแบงค์ชูโอเคมามาว่าเลยมามาทารีอยู่ไรป่าล่ะทารีต้องดาวยังมีมามาขายยี่ต้องดาวยังไรต่อมามาเย่ต้องดาวลูกเยอะสิ่งวันเนี่ยสิ่งลิมาก็ก่อยเนี่ยมามาต้องดาวลิ้นทารีหัวไรต่อน้องมาหนอทารีหัวไรหนอมาเย่ที่สิ่งวันเนี่ยเป็นส่งพ่อสุรีก็ต้องดาวเนี่ยอยู่มาเช่นตุกาลีตุกาทารีห้องมามาเอโมเย่ตุไปได้บินมามาเอโมชิ้นนี้ที่มาชิมาโยเกะบาเกย์ยันาจุไบวาซีมาเย่ยันาเชยยันาลาบาซีโน่เจมิอาซีเมียวยันาลาบาลิชิมามามาเราไปอุ้งในวัยกลางวัยมาดาริโน่อยู่ได้ดอกตรงตามไปมามาเชเทยีลูกมายันาลามาดาริเอตรงตามเลยเชเทยูยามาตรงตามอ่ะมามาอันนี้ยามาลาอันนี้ยามาชีเดียวมามาเย่อันนี้ก็มาชีบูเอาเดออันนี้ยาจารอเลยโยรี่อาเป็นยันาลาเมย์โยรี่จะจารอช่วงก้าทั่วเด็กขาจารออันเทสินลูมีอะไรอันนี้พอลูมีอะไรมามาตัวตู้มา ready ได้เลยมามาเย่พอจะงวยเดี๋ยวนี้ที่บ้องซันส่วนงอแล้วค่ะนับปีซีนัดเองที่บ้องซันเอ๊ะนัดเองมามานัดเองจ้าเมย์มางวยเดี๋ยวนี้ออร่าลูกบีเมย์จะไปสาวบอกใครๆจะกันจะไปสาวบอกมามานัดเองเนี่ยยามเป็นงวยเดี๋ยวให้ไม่ลูกบีเมย์ที่บ้องซันได้เมย์ที่บ้องซันเนี่ยจะยีเดียจีอาเมย์ถ้าก้าเราดูว่าหัวเรือเมย์ดูลมอยู่เลยพักอะไรจะยีมามาอันนี้ลูกบีเมย์งวยเดี๋ยวนี้เป็นมาลูกยามเมย์มามาดีไซน์เป็นแต่เรียนนัดเองยามบีเมย์มามาเนาะอันนี้เนี่ยลูกจีนจะนัดเองไปจะไปสาวยามเมย์อะมาออร่าเองไปยามมาคุมยามบูมาโยลาไปเนาะส่วนเนี่ยเนาะมาอันนี้มาดูจริงเนี่ยส่วนเลยที่เป็นเราในแอฟริกาเลยอะอันนี้เนี่ยโอ้ยมาลงเนี่ยเรามางาเต่าไปจับกันแล้วมั้งห้องเดียร์นายทุกไฟมาฮันลีนายทุกไฟมาฮันลีเนี่ยนายที่อันนายทุกไฟห้องเดียร์เรามานายทุกไฟห้องเดียร์ที่ได้เลยเจ้าจะได้เลยปุ้ยเนี่ยที่ไม่ชินตาลีหนอมามาจะได้สูอยู่ไปเฉยๆอีเย่ที่แล้วสูเรียบร้อยลีตาเขาหลายอย่างลีตาอัพยาเสียดีเย่ใช่ที่อัพยาเสียดีล่ะเข้าใจที่อยากเป็นมีอะไรที่อัพยาเสียดีกับมามาสูเรียบสูรีงวยเนี่ยมามายิงงวยเนี่ยห้าไม่บาดเช่นมามาให้ลีนุนุยงวยเนี่ยบริเนี่ยห้าไม่บาดตาลีอ่ะคุ้มไม่คุ้มนะเนี่ยอยากมันมีมุ้งเนี่ยตาลีมามาเข้าใจมามาถ้าก็อะไรไม่วางงาก็เลยชี้เดทีวีมาอย่างนั้นเล็กก็ดีมาเลยถ้าต้องการใส่ต้องมีมุมตะการใส่ทีวีมาก็เล็กมุมตะการใส่ถ้าเล็กก็มามาอยู่บ้าถ้าเล็กก็มามาอีกคนนึงเต็มเวชินก็มามาคนนั้นสร้างอายุเบี้ยงวยเรียบร้อยเนี่ยให้ไม่ลีเนาะตะแกโก้แต่หน้ามามาเย่ตะแกโก้สิฉันน่าจะเป็นสิ่งเลยมามาอย่างนั้นละตัวลีเบี้ยทีนี้เรียกเลยขอเลือกเลยทำได้ลีเบี้ยเปลี่ยนเปลี่ยนลงมาละละลีมามาอย่างนั้นละตัวลีอีสันเนี่ยเย่ตายอย่างเปย์กงเนาะแต่บ่าวเจ้าสิสิคนเดินกวนเนี่ยไม่ปีท่าละมามาอยู่มามาอะไรเนี่ยคนเดินกวนลงวังชอบไปลุ่มยาเราได้เช็ดยาหน้ากูคนเดินกวนเนี่ยชูบีมากันเสดวาลุ่มมาละเปลี่ยนละเลี้ยวาละบักกันเสดวาละมูมาสังอาเดินเนี่ยเลี้ยวาละอุ้มเปลี่ยนเลี้ยวอยู่วาลุ่มมามาเย่งาเดินงาที่จะไปวูดามันชิวมาแล้วข้าวูดามันเดินกวนต้องเดินวิ่งตัวหนีบีเนาะมามาเนาะดาริกาเลย